Тоҕо биһиэхэ иннигин, тоҕо биһи дьиэбитигэр эмиэ дьарыктаныахтаахпытый дии. Наоборот, кинилэртэн ирдиир этим хэппэ. And they're still enjoying themselves. Here they go. Сборга барбыта Кристина. Мин Алтайдаах оҕолоох бэйэм хаалбытым. Түлүкпүн. Ээ, дуо? Киэн туттуу, үөрүү, үөрүү диэни улаханнык чувствуйдаабатаҕым. Антон оҕолоргун спортка биэрэн этэ дуу? Миллионынан таараан вообще спокойно. Ото те Лас-Вегас по. Куру хотторон тахкыбытым. Хадер кисихпин ниммарым. Бэйэм даҕаны соһуйааллым, кини даҕаны соһуйда быһылаах. Мечтата туолбатаҕыттан эбитэ дуу. Тун билиин даҕаны өрөгөйдүөн сөп дьигинэн. Молоко подарила нам сама матушка природа. Белый, вкусный, питательный и чудодейственный нектар может превратиться и в сливки, и в йогурт, и в масло, и в кефир. На столе у любой хозяйки всегда найдутся эти продукты питания, приготовленные на основе молока, которое всегда ценилось за свои удивительные питательные свойства. Не зря издревле молоко называли изумительной пищей и драгоценным средством, приготовленным самой природой. Наши бабушки знали, что лучшее лекарство – это молоко. Поэтому его обязательно давали детям. Ведь если человек его пьет, то он становится более разумным, начинает лучше понимать окружающий мир, приобретает правильное видение добра и зла. Секрет наших бабушек прост. Качественная еда – залог здоровой жизни. СХПК «Горный ас». Дорогорум күндү доҕоттор, бүгүҥҥү ыалдьыппыт Кристина Устинова, Уркута Тимофеева, Олимпийскай оонньуу кыттыылааҕа. Уонна хамаанданан 2012 сыллаахха Лондоҥҥа төрдүс миэстэ. Бу классика оҕутуутугар саамай үрдүк ситиһии. Эпикелы маннык саха историятыгар кыһыл көмүс букванан урлубут диэтэхпинэ сыыспатым буол. Привет. Ана дылынан. Эйинеме. Sonia Perova, Ina Stepanova and Kristina Timofeeva. Team Russia. Two tens to tie the scores. Anything below a 10 and Chinese Taipei are through. There's one of the tens, the 10 Russia needs. Ksenia Perova with a 10. Oh, that's brilliant. Under the, the most acute pressure. Of course, it goes off the value of the three arrows first before it goes into the closest to the middle. 10 for Timofeeva. Russia have a lead of one point. The final arrow by Lin Jiaen of Chinese Taipei. And eight, total 26. And eight will win it for Ksenia Perova. It's a nine, and Russia have won. No need to get the ruler out. Russia have won in a shoot-off. Oh, a little bit of drama in the third of the quarterfinals, but it is Russia that go through to the semi-final. Бастаан оҕу хас сааскар туппуккунуй уонна ол бэйэҥ баҕан этэ дуу эбэтэр аҕаҥ ото тренер буолла дии аҕаҥ чэмэ дьарыктан диэбитэ дуу уонна тутан баран эн тугу чусуйдаабыккыный Айыча киинэ курдукта иккитинчэ түөрт сыллаахха диэххэ дии мин он биир хаастаахпын ол иннинэ аҕам чэ предыстория диэбит курдук туох бэйэтин көрдүү сылдьара буолуо диэбит курдук ол кэмҥэ ол иһин туох Настольнай теннис тренера буолбута. Ону оҕолор онно оскуола оҕолорун дьарыктыыр кэмигэр биһиги эдьиийбитин кытта онно дьарыктана хаалаабыппыт. Ону тэҥҥэ дьарыктанабыт, хайыбыт, онтон аҕабын булаанна охсаа тренера буола ыҥыраллар. Онно көһөр, онно ол кэмҥэ биһитини эмиэ тио көһөрөр диэбит курдук. Эдьиийбин кытта онно көһөбүт, но охсаа арыы ыарахан уустук буолан, били 11 саастаах оҕо туох диэбиттэрэ, кыраҕын диэспиттэрэ. Онон эдьиийбин эрэ дьарыктан хаҕалаабыт, ону Мин ол хаҕана хаддар билем та халаалыам да диэмин бассар этим. Тииргэ бассаммын көссөбүн, хайыбын, аны ол кэмҥэ наһаа баҕарабын. Баҕам олох күүһүрдэр күүһүрэн иһэр, эдьиийим дьыртынарын көрөммүн ымсыырабын. Онуттан миэхэ туохтара биэрин диэбиттии олох маннык ыһдьабын. Аны аҕам маннык. Туох баар этэ? Тренировочный диэбит курдук ох баар хэп. Ол онон буллааны ыппаттар. Ол ону просто били дьарыктаналлар, тардыалыыллар, выпуск оҥорорго үөрдэллэр, упор тутарга диэн. Ол кэмҥэ миэхэ ону оҕоҕу биэрэллэр. Чаманан ытыалаа диэн. Онтуойум буллаана чэпчэки баҕайы, та миэхэ өһөптөөх дии саныыбын. Аны үс метртэн ыттарар этэ. Аны ол үс метр аһынан көрү ол оҕум отскоктуур оноҕосторум. Таппаттар аһары чэпчэкитин иһин кыайан дьөлөнньүбаттар даҕаны ол иһин тэйэ аалланна оноҕосторбун шиттэн хомуйбакка сиртэн хомуйар отоннуу дьир киһи курдук этим та бастакы ханаам ох туторбут нааннык өйдөөбөппүн но били аһары баҕа ханаам олох баҕарабын ытыахпын баҕарабын диэбит буоламмын хадара били немножко кыратык баҕа ханаам олох мечтам туолбут курдук этэ онно онто ол үс эрэ метртэн ытарбын наһаа тохтуур этим таскаадыйар этим Бары ол уонаҕас метр ааталлар бу дии, онно мишень ыталлар. Миэхэ ол мишень да суох, туох да суох, ол иһин ныртык туох тиһанныырдым. Аны били онтон тэһийбэккэ ол онно эрэ тыахпын баҕарабын диэммин ону ымсыыра көрөр буолбутум ол кэнниттэн. Аҕаҥ кэпсииринэн ол иннинэ эн настольный э туох этэй? Настольный Үҥкүү. А, үҥкүүгэ эмиэ дьүтүм. Оо, дьэ мин тохо бартыыр сылдьыбытым. Аны ынырык активность буоллаҕа дии. Онтон кэлэн буоҕут ытыгар ари нудный соҕус көрүҥҥэ кэлэ аллаан. Ону Суох тэҥҥэ сылдьыбытым. Охса үҥкүү аргыс телестудияҕа ол ведущайдыыр хайыыр интэ ол кэмҥэ ол ынырык элбэх кружокка сылдьабын онно ол охса ол тэҥэ баар ол иһин билэ хадара наһаа тоска буолбатах этэ доо дьэргэн олоҕум баһанаалаха олох насыщенный буолла ити кружоктары барытын тэһилэ онто ол үҥкүүгэ сылдьар кэммэр постепенно онтон уже били спортка күүскэ дьартынан киирэн барбы выездтары мин кэлбиттэр уже тохтотон биспиппит. Ото бастакы таһаҕаланыыта диэн оттон мин тоҕуһуонус сыллар бүтүүлэрэ тренерскэй үлэнэн дьарыкпын хаҕалаабытым. Онно бастаан оттон спортивная школа завуһунан киирбитим спортивная школаҕа онно үлэлии сылдьаммын ата час биэрэр этим тренерскэй үлэни үлэҕэ онно ол хаҕана били һыллыы тоҕуллуу кэмигэр аэропорт Дьиста аэропордугар таах кураанах турбута. Мин ол диэки олоробун. Ол залы нэһилиэнньэ тугунан күүһүнэн холобура кинилэр өйөөһүннэринэн биһиги баһылыкка сурук киллэрэммит, баһылык сөбүлэҥин ыламмыт ол залы таах турар залы сөргүтэммит, онно спортивная школа маннык филиалын курдук зал тэрийбиппит. Биһи түөлбэҕэ, ити Заречная түөлбэтэ диэн Бэдьиэстээххэ, онно үлэбин саҕалаабытым, бастакы хардыыларбын тренерскэй үлэбин только атын көрүҥҥэ этэ, теннис тугар саҕалаабытым. Настольный теннис Настольный теннис. Билигин да оонньуугун? Онтон кыратык оонньуубун. Ол теннисист буолбатахпын гынан баран мин арый теннискэ чугас соҕус буолан уонна били залбы деген уонна мин инвентарийым баар көстүөрүттэн ол табыгастаах буолбутугар ону теннис тугуна арыйбытым. Онно түөлбэ оҕолоро бары кэлэннэр кыралыын улаханнык ким баҕалаах кэлэннэр дьарыктаналлар этэ. Онно бэйэм оҕолорбун кыргыттарбын икки кыыспын иккеннэрин Сааһа дьэрэтим, кыралар булалхаҕына, олох кыралар, онно теннискэ дьарыктаабытым. Ол кэнниттэн завучтан уурайан бараммын сразу тренерскэй охсааҕа тренеринэн киирбитим. Онно киирэн бараммын уже ол оҕолорум окко көһөн хаалбыттара. Ону кыттыттан бэйэм кыргыттарым улахан кыыһым уонна Кристина иккиэн оттон окко Кырдьыбыттары хаҕалаабыттара. Итинник хаҕаламмыта хаҕалааһына оттон оттон чисто бэйэм Кристинаны хаҕаланыаҕыттан бу күн бүгүҥҥээҥҥэ дылы холобура тренеринэн мин бэйэм сылдьабын. Ахан Владимир Николаевич ахан Владимир Николаевич тренериҥ да бэйэҥ личный тренериҥ. Ону Ийэ аҕам наһаа строгайдыыр иһин дии курдук үҥсээччигин игин да кини строгай Наһаа үҥсээччим хуа хадара но хадара билигин маннык сыаналаан көрдөхпүнэ ол кэмҥэ уже бile аҕам үксэ туох тренер оруолугар көһөн хаалбыт эбит Дьиэ да кэргэҥҥэ кэллэхпинэ бile наардаан дииллэр батта тренер үлэтигэр аҕа дьиэтигэр диэккут оннук буолбатах эбит буһанаатахха аҕам дьиэбэр же тренерим курдук этэ тоҕо диттэргин тымныы ең күннэр баалаллар дии ол кэмҥэ ким да дьарыктаммат үөрэммэт ол кэмҥэ биһитинэ дьиибин кытта дьиэбитигэр дьарыктыыр этэ Тыы. Аха, ол иһин бile хаддара. И дома тренер, и там тренер это ол иһин хайдах даҕаны ол ийэбэр кэлэммин оннук ол этэр тугум суох өйдөөбөппүн. Но эдьиийбин кытта куруук кэпсэтэр этибит. Тоҕо биһиэхэ иннигин, тоҕо биһи дьиэбитигэр эмиэ дьарыктаныахтаахпытый дии-диитэн оҕо-оҕо быһыытынан сүрэҕэлдьиир этибит. Дьиэҕэ тугу дьарыктанар эрэһиинэ тардабыт Эрэһиинэ тардабыт. Ол да быһар манык сүүрдэр, отжимание оҥотторор, пресс хачайдатар. Онно сахайынан буоллаҕына олбуорбут тэлгэһэбит иһигэр ыттарар, охпутун ньыммартан онно аҕалар буоллаҕа дии, онно эбии дьарыктыыр этэ. Ол аата эрдэттэн аҕаҥ былааннаах эбит буолуо да? Баар буолуо. Кыргыттарбын олох дьэ олимпийскай Ээ, чыпчааларга. суох, наһаа оннук буолбатах буолуо, просто бэйэтэ инник Бэрээдэк соҕус киһи диэххэ да, били холобура мин билигин оҕолорбун тэҥҥэ олорор аҕам хайда эрэ наһаа ол олимпийский чемпион оҥортуом дии-дии хайыыр буолбата. Бэйэтэ инник баҕалаах били холобура оҕо дьарыктаах буолуохтаах, аны күүстээх гына Дии, диэн курдук. оннук ба. Эн били оҕоҥ буллаа дии Кристина. Ону били дьарык кэмигэр былаан бар, былаан толоруохтааххын диэн. Ол онно дьэ били тыһыархан эн аҕа буоларын хымнатыаххын баҕараҕын, атахтатыаххын баҕараҕын Дьэ, оҕоҕун. ол, ол, ол чааһыгар баас мин строгай этим. Наоборот, кинилэр наһаа били туох биэрбэххэ диэххэ поблажка биэрбэххэ наоборот кинилэртэн ирдиир этим хэптэ. Кристина этиэххэ холобура улахан кыйын Света арый били кыратык дьарыктанан туохтаан баран тохтообута, кандидат буолбута, буоларын буолбута гынан баран тохтообута. То Света ким Кристина холобура улаатан уже мастерствотыр үрдээтэҕин аайы требованиета үрдээн иһэр. Ону мен холобура особенно кинини ордук улаханнык кинини туох биэрбэр этим этте. Ол ыарахаттардаах буолуу баҕардар оҕоҕо Кристина баҕардар бэйэтэ кэпсиэҕэ хайдах туох туохтаабытын ол холобура оҕоҕо өйгө-санааҕа холобура как аҕа төрөппүт киһи быһыытынан баҕардар туох эрэ минустардаах буолуу. Эһиги иккиэн Кристиналыын хамаанда буоллаххыт дии. Хамаанда курдук үлэлээтэххит Тренер уонна иитиллээччи буолан дии. Ол бэҕэт ол хамаанда быһыытынан сайдаргытыгар туох принциптардаах этигитий? Бэҕэт туох эрэ секретный методикалаах этигит дуу? Тугу бэҕэт саҥа система тренировок айбыккытый диэн? То мин ол хаҕана хаҥа үүнэн эрэр хаҥа бэйэм эмиэ хаҥа хаҕалаан эрэр тренер буоллам. Мин чисто бэйэм туохпунан ити хайдах хайдыбыт как тренер быһыта хайдыбыт этэр буоллахпыныттан көрөн холобура үөрэммитим. Убайым убайым холобура убайбын кытта убайым аттыгар сылдьабын, кини хамсанарын-имсэнэрин, туттарын-хаптарын көрөн мин үөрэммитим. Хайдан барбытым. Итиннэ оттон как хаҥа тренер быһыытынан элбэҕи сыыһа-халты оҥорбутум эмиэ баар, элбэх буолла. Ол же холобура туохтара Кристинаҕа эмиэ баар холобура. Оннуттан мин хайдах даҕаны билиҥҥээҥҥэ дылы кыра туохтар бааллар, сыыһалар-халтылар, оннуттан чиэһин билинэбин. А так оттон маннык чисто олох бу туспа методиканан, туспа тугунан диэн буолбахаттан төрөппүт маннык бииргэ чугас дьонноруттан бэйэ-бэйэбитин өйдөһөн, өйөһөн холобура туохтаабыппыт холобура атын оҕолору кытта туохтуурга холобура иһин уопсай тылы булан үлэлиирбитигэр холобура чэпчэки диэн этэ диэммин холобура туохтуубун сэ холобура Кристина бэйэтин тугун этэ ханна да дьиэбитигэр да буоллун үлэбитигэр да буоллун ханна эрэ выездка сылдьан да буоллун барытын оттон олох маннык открыто туохтаһан кэпсэтэн эн биндэсэһэн холобура мин өйдөспөт түгэн диэн тугун лично бэйэм түгэннэр баалларын улаханнык бу диэн өйдөөбөппүн барытыттан маннык өйдөһүү туох быһыытынан баран испитэ Кристина да улаханнык биһиэхэ утары маннык оннук туох эппэтэ улаатан да баран улахан туохха таһымҥа таххан да баран холобура оннук же эбээбитин өйдөһөр ордук улахан туохпут диэн улахан өйдөһүүнэн холобура бу баччааҥҥа дылы кэллибит сөп холобура обычно тренер спортсмен холобура өйдөспөт туохтара баар буолаллар дии мин оннук холобура өйдөспөт туохтара мин олох өйдөөбөппүн Ол аата эһиги күрэхтэһии да кэннэ дьарык да кэннэ күүскэ анализтыыр эбиккит дии. Онно анализтааччы кытта олорон Ол бэһэ буолла ити. Ол ол баас баар сурук суругунан мен холобура барытын сурукка сурукка бичиккэ хурунан тиһэн иһэбин результаттарын ону оттон уонна атын таһымнаах российскай кэнники мировой да таһымнаах уровеннары барытын бэйэм барытын тэҥнээн көрөн, анализтаан, киниэхэ тиксэ таһанаабын эттээн, кини маннык уровеҥҥа маннык туохтахха үлэлиэххэ хамсыахха диэн холобура оннук кэпсэтии элбэх хапсанан этэ. Потом обычно маннык туох курдук сылдьан наар бииргэ сылдьар буоллах. Дьиэбитигэр бииргэ, үлэбитигэр бииргэ, ханна бииргэ ол сылдьан маннык сылдьан эрэммит көрбүппүтүн, билбиппитин, тугу туохтаабыппытын барытын анализтаан, кэпсэтэн, холобура, кэпсэтэ күннээҕи курдук кэпсэтэ сылдьабыт сэрдэ. Дьарыктаргыт иһинэ хайдах барааччылары маннык билигин чэ эмиэ пэтэн кэстиҥ быһыылаах типа бырасыһап наһин бириитиэм маннык күстээхтик туу эбэтэр холку оҥостук туу или орто ду Ол кыра эрдэхпинэ или Ити кыра эрдэххинэ. Аа, кыра эрдэхпинэ инньэ аҕам буһанаатахпына олох сүрдээҕин ОФП-ны күүскэ көтөхпүт эбит. Атын көрүҥнэргэ холобура теннискэ игин тиийдэхпинэ онно улаханнык ол штанга туппуппун эбэтэр сүүрбүппүн иин өйдөөбөппүн тоҕо диэтэргин ох сааҕа дьэ эми киһи аныыр ахадэр таах тураҕы тардылыгыт инньэ онно инньэ сүрдээх тулуур наада тулуйуоххун наада наһаа элбэх хаамабыт Аны ылан көрдөххө, ол иһин атаххар да күүстээх буолуохтааххын, илиигэр да күүстээх, оннуттан тулуурдаах буолуохтааххын. Онно тулуур, холобура, биһиги уһун бириэмэ үүрэбит. Ону кыра эрдэхпиттэн папа, аҕам вообще ол оннук күүрдэр эбит. 30 мүнүүтэҕэ. Таах биир же кэминэн туохтаҕына туох да заданиета да туга да суох үүрүөхтээх. Ну, били, бу санаатахха оҕо мээнэ тулуйбат буоллаа дии. 30 мүнүүтүн уһа таскаабайта күүрэр, биһи онно күүрэр этибит, күүрдэр этибит. Аха, уонна ол штанга эн дьонно тутан хаалаабытым. Илиибитин күүскэ хасайдыыр этэ, эриһиинэ да биэрэр этэ. Маннык неделя иккигин баара дьарык кэнниттэн холобура ол ОФП диэн. Отжиманияны күн аайы оҥордорго тиэрдибитэ холобура. 102, 300. Ээ, ол наһааннык буолбатах холобура, но били ол хатаабат этибит. Онно ол иһин били бас аан маҥнай скамейкаттан, онтон уже иһиргэ түһээһиннээх, инни уолаттары буолаан онтон бастыгыларын тардынарга үөрэтэр буоллаа дии бастаан кэлбит уолаттар. Оҕотыта ханна эрэ мин көрдөхпүнэ строгай уонна били маннык биир хайысхалаах көрүҥ баар курдук көрөбүн. Онтон игровой ньымата хайдах баарый? А, инньэ үксэ игровое диэн хамааннай буолар. Били хамаанданан дар наһаа интэриэһинэй, наһаа азартнай. Холобура, мин ону бэйэм мантан ылан көрдөхпө, бэйэм киисиилэрбиттэн хамаананы быдан ордоробун. Онно азарта диэн холобура бile эйиттэн эрэ тутулуктаах буолбатах ол иһинэн тэҥҥэ же бииргэ ытар киһигэ хайыахтааххын хайҕыахтааххын, поддержкалыахтааххын, эбии тыллары этиэхтааххын, хайдах дьарыктанарыгар иһин биир көрө истэ сылдьыахтааххын. Кини күстээх түктүлэрин билиэхтааххын, холобура этэргэ тугу эрэ маннык поддержкалыырга дии. Оннотон иккиһэ буоллааны холобура сокомандниктарга холобура маннык микс баар батта этэ эр дьону кытта. Онно эмиэ биле күстээҕи кытта мөлтөөн киллэрдэхтэ дьэ онно олох маннык туохпаҕа буолар. Били күстээн олох араҕаска тээһэр, онтон мөлтөөн олох барыта там алта халлаан күөх диэн курдук ол иһин маннык тэҥнэһэн хаалар буолаҥҥын били биллибэт буолан азарттаах баа буолааччы. Оруннааҕы ити кидэтэ Эн холобура ол аты таһымыгын үрдүк буолаҥҥын этэҕин бу дии. Бу бииргэ дьарыктанар оҕолоргор чаманныккын, инниккин, уоскуй. Ты билээн батаха да дьарыктанарга оннуккун ин диэбит курдук ти. Онтон эйиэхэ ким этээччини инник наставлениены? Оны туох диэчилери? Холобура, биһи инник Мин сборнайга холобура эмиэ бу бастаан маҥнай киирдэхпинэ онно күүстээх буолбатах буоллаам дии. Онно ол иһин биир кыргыттар миэхэ этээччилэр. Аха, онтон бile холобура бэйэм таһымым манна үрдээн баран да бэйэм командам бар. Оннук улаханнык этэр дьоннор хоохтор этэ диэхпин баҕарабын. Но тренер этэр, оннотон бииргэ те Розалина, Евгения деген нар бииргэ дьарыктанар дьонун холобура эйигин иһин биир төһө даҕаны уровень үрдүк буоллар биле көрө истэ буоланнар тэҥҥэ этэллэр. Кинилэр уонна этэллэрин иһиттэххинэ ук эрэх турах. Аа, конечно. Хим бир хайдах баҕарар киһи биле бэйэтэ мөлтөх өттүлэрин билбитин да үрдүнэн биле бу киссээри тураҥҥын ону ханаабаккын, но биле Слова поддержки диэбиккэ курдук эйиэхэ олох били атыннык киирэр, атын киһиттэн били бэйэм бэйэбин настройкаланар аһатыыбын, онно били турукка киирэргин дии, атын киһиттэн олох атыннык иһиллэр, онно били адараһы туоҕун олох күүһүрбүт курдук буоларга дылы. 11 саас 11 сааскар хаҕалаатын, онтон ханна ханна ханнык кэмҥэ переломный кэм буолбутай? Дьэ били уже спорт высших достижений Уже дьарыктанабын, күрэхтэһии, выезд, результат диэн Үкүүгүн бырахтын диэн Ата ол вот. Аха. Мин үс ол үс сыл үҥкүүгэ дьарыктанабын, ону кытта тэҥҥэ охсаанын дьарыктанабын. Һэ, ону школа, музыкальная школа түөрт класстаах. Аны биир сыл хаалла диэн. Һэ. Ол кэмҥэ 2006 сыллаахха быһылаах аҕам буллаана уже үҥкүүгүн бырах, блин, быйыстар. Аны үҥкүү уонна күрэхтэһиим наар өрөбүл аайы бile туохтара буолар, конкурстара буолар. Онно барыахым баран, манна барыахым баран, аны туохтарбыт буллаана барыта республиканскай уровеньнаах буолан бile эрдэ бараҕын, постоянно дьарыктанаҕын. Оннук гынан уже аҕам талларбыта. Үҥкүүлүү сылдьан да эн диэбит курдук блин күрэхтэһиигэр бэлэмнэниэххин наада онон үҥкүүгүн тохтотуоххун наада диэн буолуо дьэ онно олох хоох да диэн баара олох хайдах даҕаны бile выбор хоох да диэбит курдук этэ миэхэ биэрбэтэхтэрэ диэбит курдук да маннык эбиһээт дьартымаан диэбит курдук онно үҥкүүнү бырахпытым ити аан маҥнайгы переломный диэххэ сөп 14 сааскар быһылаахта лата Ата 12 13 иин диэххэ чаһа. Ол диэки манна хада переломный баа буолбута. Онтон аныгыс ото те уже охсаан талааһын курдукта. Онтон тохсус класска, ахсыс класска бүтэрэн баран аҕам били дети Азия эһиил кыттаҕын, онон уорга көһүөххүн наада диэтэ. Күһүн кэлэн иккитинчи ону олох хуох диэтим. Ноойон тураммын хоох барбаппын мен мантан диэн маннык туохпаҕа буоллум. Уже подросток туга киирдэ игин аны аҕамча хэпин диэт хада хөбүлэһэр курдук гынна үөрүүнү кытта ол бэчистээхэ үөрүнэ сылдьабын күрэхтэһэ сылдьабын онтон хаҥа дьылга кэнниттэн туохха күрэхтэһэ бардыбыт Россияҕа первенство Россия онно тиийэммин күрэхтэһэн бараммын аҕам Маны куоракка хаалла уонна этэр уорга биир хонон бараммыт туохха барыахпыт дэриэбинэҕэ тахыахпыт диэтэ. Хэт диэтим үөрүүнү кытта уорга тиийдим уонна онно хаалаҕын маама дөкүмүөнүн ыыппыт диэн буолла. Аха, онон уже уорга хаала алдым. Общага били уже киирбитчэ били биир хонон ааһыахпыт диэбитэ. Оннук уже ол хоско хаала алдым. Онно оннук уже дөкүмүөннэрбин холобура уже ийэм ыыппыт. Аны ынырыктык өйдүүбүн ийэбэр маннык хайыбын үҥсэргиибин там олохпор баҕарбаппын ини ону бу санаабар онно ол били ол кэмҥэ ийэм миигин хайаабыт предательстволаабыт курдук санаабытым хайданник миигин оһох барытын быһаара эспиттерин ата наһаа хомойбутум оскуола ген кэмнэрин ыныртык били эмиэ бу санаатаххыннарга активнай буоллаам дии оскуола олоҕун туоҕар барытыгар кыттабын онноннук бииргэ үөрэммит оҕолорбун хайы ахта хаалбытым. Ол кэмҥэ наһаа переломный этэ. Аҕам уоската таарыйа манныын диир, аны тохсус кылааһы бүтэрбиккин, Дети Азии кыттыбыккын кэннэ бэчистэххэ бараар диэбитэ. Ама бааннаатаххатын былаана да уолу иһин бир хаалбат диэн. Онно ол иккитин чаҕас сыллаахха холобура эмиэ хаалан Дети Азии кыттан бараммын Дети Азияттан уже бу санаатахпа олох реально бу хубу кэллэ туох диэн спортивнай карьераны талабын диэн санаа тоҕо диэтэргин ол жыһыллааха мастер спорта буолабын онно сборная России киирэбин Улаатаҕан улахан эрэллээх буолла дии. Ото ха уже көрдөҕө диэн. Республика таһымыгар эн уже Аха, хо. Көрөн көрөн инньэ диэтэ. Холобур мин төрөппүт быһыытынан инньэ сүрдээн өйдүүбүн билигин кэлэммин тоҕо диэтэр мин эмиэ оҕом потенциалын көрдөхпүнэ эмиэ инник да хардыыны оҥоруом этэ. Э хайдах бу Кристинаны мин киһим диэҥҥин билбиккиний? Киниэхэ туох баар этэй? Туох уота баар этэй? Аа, то бастаан, короче, э, туох диэххэй, бу уорга үөрэнэбиппэ дии. Мин көрөбүт, приветтэһэбит, хайыбыт, онно улаханнык хайаабат этим. Өбүлүүр иһин диэн мин билбэт этим. Да, өссө кыракыйым буолуо да. Ото оскуолаҕа тобуллаам дии. Блин, оннук хайаабат онтон кэлин уже кэпсэтэн игин баран уже көрсөн, киинэлээн, киинэлээн баран киинэҕэ бастакы киинэҕэ ылбытым. Онно онно дьэ хайдаар уже илиибиттэн сиэтэн ылбытыгар уже мин киһим быһалаах диэммин тыннык чувство киирбитэ. Онон тукуйум ааспат аны. Барбат, сылдьар. Олох кинилэри батыһама ол клей курдук сыстаммаһын диэхпин баҕарабын, олох эккирэтэ сылдьыахпын баҕарабын. Оннук буолаабыта да. Уонна дьэ атаакалаан. Аа, та оннук олох оннук ондоҕо дии кэллэ. Ото кини били ото элбэх кыыс баар буолла дии. Ону били туох буолла Киниэхэ маннык туох эйигин тардар этэй диэбит курдук ханнык хаачыстыбата диэбит курдук Э туга туох Оттон строго эйигин оҕус бэйэтэ. Били көрдөххө күлэ күлэ сылдьар курдук эрээри билбэппин строгай да оҕус туонна били режимнаах им баайыта. Бачча буолла уже утуйар бириэмэ кэллэ гинэ били сорох парочкалар түүннэри киинээгин көрөллөр батта аһыыһыылар ини оннук им буотах кини Киһи буолла аһаабаккын ини не барда тугунан браво это те Бэрээдэк. Бэрээдэк аа. Ол бэрээдэктээҕин сөбүлээбитим бэйэтин. Тонна ким билэр дьэ кыратык атаахтыыбын иин отто киниэхэ ол иһин буолуо баҕар атаахтаан иин ылабын. Кристина Олимпиада кыттарыгар кини билсэ иликкин ба? Билэбин, но билсэ илик это маннык кэпсэтэ да иликпит таах маннык көрөн эрэ билэр этим. Онтон Олимпиадаттан кэлбит этэ. Онно ол кэлбитигэр мин э эдьиийбин кытта олорор этим. Онно уорга хаҥа бастыы сентябрь дуу Онно хойутаан кэлбитим. Уже линейка буола турар этэ. Онно көрбүт этэ хойутаан киирэн иһэрбин аамай бүтэйик уоран киирэ сатаабытым иһин дьоннор кэннилэринэн. Онно ата та ол кэнниттэн приветтэһэр буолбуппут инни хадык. Ол дикитен хааламмыт эбит чон. Аха, Олимпиада кэнниттэн. Ол нер мин ахсыстар класспын ба. Онтон Кристина дьарыкка сылдьан эйигин аҕа диэччи дуу, Владимир Николаевич диир дуу? Уонна ханна аҕа диири өскөтүн дьарыкка Владимир Николаевич диир буоллаҕына? Оттон аҕа да диир Владимир түгэнинэн көрөн аҕа да диир Владимир да Николаевич диир. Икки хааллахытына аҕа айын диир да? Инньэ диир. Оттон ардыгар ото кыра дьон кыра дьон конечно оҕо папа папа диир. Дьэ мин улаханнык туохтаабаппын. Папа диир этэ Владимир да Николаевич диир этэ. Түгэнинэн көрөн, моментынан көрөн тохтуу. Улаатан баран арый туохтаан баран Владимир Николаевич диир арый элбээбитэ. А так кыра диэн наһаа оннук улаханнык араарба Николаевич диэн тохтообох быылаата. Кристина төһө эмоциональный буолааччыный? Наар спокойный буолааччы дуу? Туохха туран да. Дьарыкка да буоллун, күрэхтэһиигэ да буоллун, уопсайынан. Оттон Кристина дьарыкка Дьарык аата дьарык арыйатын наһаа оннук улаханнык эмоциональнаһын тохтообот таабы оттон күрэхтэһиигэ кини сүрдээҕин олох били олох этэргэ дылы били киһи уже били бу киисэ киирбит киһитигэр олох суоһарҕанар курдук холобураттан уже настроя олох атын буолар хараҕа уоттанан олох били олох атын киһи буолан киирэр өттө. Ол качествота киниэхэ баар, характера уонна туга олох уларыйан онно олох боевойдуу сэриилэһэрдии, киирсэрдии уже олох атын киһи буолан киирэр. Уонна ону до конца үлэлиир оннук. Ити дух чемпиона диэххэ сөп буолуо да? Не диэххэ сөп да? Дух чемпиона? То не диэххэ сөп дух диэн оттон киһиэхэ ис били туга олох иһиттэн бэйэтин туох баар күүһүн-уоҕун киллэрэн таба туһанар киһини мин дух чемпиона диэн өйдүүбүн холобура итиһиги тэлгитин. Башы бартын быраҕан кэбиһэр санаалар киирээччилэр дуо? Онно киирдэҕинэ ону хайдах төттөрү эргитээччигиний санааҕын уонна эн вообще тоҕо именно спорна дьарыктанаҕын диэбит курдук. Аа, киирэн Туох көртүүрүй диэбит курдук мотивацията. Аа, инник хана олох хойут киирбитэ дии ханыыбын. Икки тыһыынча олох олимпиада айын кэнниттэн оҕобун бастакы оҕом төрөөн бараммын киирэ сылдьыбыта. Били төттөрү кэлиэҕэ киирэр ыарахан баайта. Төрөөн иһин бараҥын уже сборная уже эйигин хайда эрэ на шаг впереди буолан иһэр курдук этэ. Онно төттөрү киирэр ынырык ыарахан этэ. Онно ол кэмҥэ дьэнник санаа басты аан маҥнайын киирбитэ. Тоҕо мин амиһаҥаттан манна киирэ сатаатыбыный иин диэбит курдук били хайдах эрэ паузалаан бараммын тоҕо эмиэ маны таллыбыный баҕар атын туох эрэ баара буолуо диэн маннык санаалар киирбиттэрэ ону били ата ол санаа киирэрэ эмиэ туохтан буо ыарахантан буо били мээнэ барыта үчүгэй эрдэҕинэ киирбэт буолаа дии конечно барыта били немножко спад кэмэтэ результат суох оннуттан табыл техника да табыллыбат результат да суох онон хаддар мээнэ сылдьар курдук этим бу санаатахха онно ол кэмҥэ Били аҕабар бастаан маҥнайбын эппитим, быраҕыахпын баарабын диэммин. Онно ол туох диэбитэ, хайдах буоллун иһин диэбитэ. Хайда эрэ хайаатын тоҕо ыарахаттары кыайан тууммаары гыннын да ааһабыт буоллаа ааһан ааһан кэлбитин үлэ бөҕөтүн оҥорбутун. Онно дьэ ол үчүгэй туох мотивационнай диэбиккэ дылы туохтары кэпсээтэ. Хайдах бачча элбэх тугу оҥорон бараҥҥын, сыттаах көрдөрөн бараҥҥын, эйиэхэ оттон холобура билигин ыарахан буоллаҕына инньэ аастаххын дальше уже туоххар киирэҥҥин чэпчиэ буоллаа диэн инник ханаалар эппитэ. Ону били хада эрэ хартыынаны атын өттүттэн көрдөрбүтэ. Холобура төрүөхпэр иһин диэри олох барыта маннык баран испит буоллаҕына, ол онно буоллаҕына били кэлэн бастакы ыарахаттары көрсүбүт буоламмын маннык Атын ата атыннык көрдөрдөҕө дии били эн бачча уһун тугу ыарахан суоллары ааһан бараҥҥын билин кэлэҥҥин бараҕарын хайдах эрэ били мөлтөх киһи быһыытынан диэбит курдук этэн таһаарда бар онон да куруук ылара буолуо мин наар күстээхпин наар кыахтаахпын эрэ көрдөрө сатыыбын онон били хадара Эс, мин бэринэн кээһэбин да инни били оннук ханаалар киирбиттэрэ. Хуох буойун, эн оннук буолбатаххын батта инни маннык тыллар оннук курдук. Ону били мин олох хаһан да бэйэбин мөлтөхпүн дэмэппин холобура. Инник ким эрэ мен мөлтөххүн дьэ олох кыһыйан туран өссө быһа хайыахпын баарабын дьэ инник тыллар этиллибиттэрэ отон үлэлиибин диэн санаа киирдэ дьиттон бэриммэппин диэн. Мин соһуйбутум диэн ити олох оҕолонон баран инник ханаалар киирбиттэр эбити. Ханар подростковайга да киирбэтэх, ол кэнниттэн даҕаны киирбэтэх, сбордана да сылдьан, дьарыктана сылдьан, олимпиадалыы да сылдьан. Хаһан да өй киирбэтэ да быраҕаар иһиннин. Ити онник оҕолонон иһин бараммын дьэ киирбитим. Мин эмиэ токуйдаан көрбүтүм кычык хаан оннук токуйдаабат этим. Маннык за меня все решили диэбит курдук. Бу маннык суоллааххын ону бүттэ диэбит курдук. Антон ураты туохтаҕа ол билитераан баһанаалар киирэллэр бу атын дьоннору көрөҕүн, хайыгын, билиҥҥи аныгы үйэҕэ туох интернет ситимигэр даҕаны көрөҕүн диэ холобура. Онто ол кэмҥэ хадда эрэ биле Интен ураты туохтаһуох курдук этэ олохпор. Ол иһин ыарахан да кэллин да тулуй диэбит курдук. Эйиэхэ ол аата интэриэһинэй дьону кытта киирсэр. Киирсэр. Бастыҥ буолар. Бастыҥ буолар. Чемпионка буолар. Оннук курдук. Барыларынааҕар уһулуччу буолуохтаахпын диэн. Оннук курдук. Онтон күрэхтэһии били эһиэхэ личка бар, командный, микс уонна Үс үс батта дии. Үс аха. Үс Оны эйиэхэ эн ханныгын ордорор этигин? Ото вот хамаанданы ордорор этим. Бэм парный диэн бол дии. Хох, именно кыргыттар хамаана. Үс. Аха, үс кыз холобура. Миксими ордорааччым, но ол биле Хадара немножко үские тиибэ курдук ол иһин баһанаатаххына аһаа ити хамаанданы киһисин быдан ордором. Көрөөччүлэргэ кыратык быһааран этиэххэ, личка диэн бар. Личка ол индивидуальный кыргыттар эбэтэр уолаттар диэн. Микс диэн бар, командный диэн бар, үс кыз буолан кыттар. Эбэтэр уолаттарга үс уол диэн дии. Уонна микс диэн эн уол онно кыыһы кытта кыттаҕын. Икки эрэ буолаҥҥыт. Да? Ону кимниин командаҕа уонна микска кыттааччыгыты Россия күрэхтэригэр буоллун, международныйга буоллун? Россия күрэхтэригэр холобура Саха сирин хамаандата өр кэмҥэ те Женя, Тимофеева Женя, блин, уже Варламова ага, Розалина Тимофеева, мета үс Тимофеевалар этибит да, билигин уже Кириллина Розалина. Ага, ити хамаанданан көр дьуппут. Баһанаатах 200 сыл точно. Аха, онно ити итинэн же Россияны кыайан турардаахпыт. Аха, кубок даҕаны, кубоктары даҕаны международный да күрэхтэһиилэргэ составынан кыттан турардаахпыт. Аха, оннотон туохха микска дии. Микска биһиэхэ дьиктитэ диэн туох. Рейтингынан диэбит курдук дии. Квалификация тахпытына ким үрдүк результат көрдөрбүт, ол киһи кыттар диэбит курдук. Мин кыттыбат да түгэннэрдээхпин. Аха. Аха, вот кыттар түгэннэрбэр буоллаан Алексеев Стасов Павеллыын кыттан турардаахпыт миэстэлэһэн. Отон ник наар уларыйа сылдьар. Уолаттар кытта барыларын кытта ыппытым диэххэ сөп дии. Аха, биһи хамаанда Саха сирин хамаандатын уолаттарын кытта эдэрдэри да кытта ытан турардаахпын. Аха, ол иһин инник уларыйа сылдьар буолан наар куруук бу кимниин эрэ ыппытым диэн суох. Аха. Онто Россия туоҕугар буоллаҕына, ото бу Россияҕа элбэхтэ ыппытым ити Инна, Инна Степанова Олимпиадаҕа кыттыбыппыт дии, онно Ксения Перова. Ити сүрдээх күүстээх, сүрдээх туох диэххэ өр кэмҥэ кинилэри кытта ыппыт хамаандам буолар бу. Оннуттан дьарыгы быһа холобура Олимпиадаҕа бэлэмнэммит сылбытыгар кинилэри эрэ кытта ытан таҕыстаҕым диэ. Аты уопсайынан мин Кристина ким буолабыный да бастаан онтон хаҕалыахха биһиги мин ийэм өттүнэн эһээм ийэм паапата буоллаҕа дии Кристина паапатынан бииргэ төрөөбүттэр. Ол аата Христина дьигинэ били маннык дьиннээҕинэн ыллахына тетя диэн буолар булаа дии. Ону били хахаларга наһаа инник били тетя дядя дии сылдьыбаппыт биһиги. Эдьиий аата эдьиий диэбит курдук. Инник эдьиийинэн хаалан хаалар. Ол иһин Кристина миэхэ эдьиий буолар. Ол кини дьарытыммытар ааттаҕа дии. Мин кыра буоламмын ото кини кэнниттэн кэллэҕим дии ох сааҕа. Эһээм тренер, кини паапата тренер уонна өссө бииргэ төрөөбүт үһүс бырааттара. Эмиэ бэйэтэ ох сааҕа сыһыаннаах, мастер спорта уонна уопсайынан бу үһүөн үс бииргэ төрөөбүт убайдыы бырааттыылар оххо сыһыаннаах буоллахтара дии. Онно бу кинилэр дьэ оҕолоро сиэттэрэ даже да мин сиэн буоллаҕым дии, охчут буоллахпыт дии. Ол эрдэ оҕо сылдьаммын мин дьигинэ ох сааҕа ото ох сааттан иһин тэйиччи этим. Баҕар кыра кыра буоламмын буолуо. Ол хаҕана Кристина уже дьарыктанар. Эрээри мин тоҕо эрэ маннык билбэтим били кыраһыртаххына 5 сыл разницалаах буллахпыт дии биһи. Но ол 5 сыл разница хайдах эрэ улахан баҕайы курдук ааҕаллар дии. Оскуола хаҕаайын һыртаххына. Ол иһин хайдах эрэ миэхэ кини били ол кинилиин ынырыктык маннык алтыһар, доҕордоһор, кинилэргэ бара сылдьабын иин диэн буолбатах этэ. Больше мин кини балтытын кытары кэпсэтэр этим диэбит курдук һэ балтытын кытары оонньуубун били хайдах эрэ миигин кыра оҕоннон хаалан хаалбыт курдук этим һэ онно ол балтытынаан эрэ оонньуур этим онно ол Кристина ханна эрэ күрэхтэһиигэ барбыт тугунан эрэ дьарыктаммыт игин диэмин соччо сэҥээрбэт билбэт этим диэбит курдук һэ онно кини онно уже то дьарыктаммыта ырааппыта буолуо хаҕана уонна оттон бастакы хаамай били маннык эдьиийбин бу улахан То үчүгэй охчут, улахан күрэхтэһиилэргэ кыттар иин диэммин ити 2012 сыллаахха үчүгэйдик дьэ өйбөр киирбитэ диэххэ сөп һэ. Онно буоллаҕына 2012 сыллаахха мин Дети Азии кыттабын. Онно иккис сборный баар этэ Саха сирин бастакы хамаандата уонна иккис хамаандата диэн мин хомойуох иһин иккис хамаандатым диигин да онно бастакы улахан күрэхтэһиим буоллаҕа дии. Онтон Кристина буоллаҕына 12 сыллаахха Лондон Олимпиадатыгар кыттан кэлэр. Оннуктук өйдүүбүн һэ. Дети Азии буола илик этэ. Онно биһи уже кынан туохха киирбиппит. Общагаҕа ити студгородокка олоро киирбиппит, уже бэлэмнэнэ сылдьабыт, онно сбор ааһа сылдьабыт игин этэ һэ. Ону туох баар били охчуттара барыларын мунньан, ол биһи Дети Азии туспа хатааччылары автобуһунан кэлэн ылаан игин аэропорка Кристинаны көрсө барбыппыт. Оо, онно дьэ өйдөөбүтүм диэххэ сөп. Бу эдьиийим маннык Олимпиадаттан кэллэҕэ дии, онно өссө кини онно хас 19-таах эрэ дуу, хастаах хүрбэлээх дуу кыыс буоллаҕа дии, оҕо буоллаҕа дии ситэ. Но ол миэхэ хайдах эрэ кини олох улахан киһи курдук этэ. Уонна итинник улахан маннык спортка улахан туохтааҕын хаҥа өйдөөбүтүм диэхэ. Уонна дьэ ол онтон ыла сыыйа-баайа 2012, 2012 Дети Азияны мин үһүс миэстэ буолабын. Аны кини 2008-ка төрдүс оонньууга эмиэ үһүс миэстэлээх эбит. Аны дьэ бары били маннык хайаан барбыттара. Оо, эдьиийин курдук эмиэ үһүс миэстэ буоллун. Эдьиийин эмиэ үһүс миэстэ буолбута, эн эмиэ үһүс миэстэ буоллун. Онно Олимпиадаҕа эмиэ тиийэрим буолуо. Эн диэбит курдук, короче, били по стопам сестры диэбит курдуктаан нууччалыы эттэхэ. Оннук барар буолла бу кыыс игин диэн буолбута. Онно ол сыыйа-баайа 2013, 14 игин били тэҥҥэ уже күрэхтэһиилэргэ сылдьыбыт, сбордарга сылдьыбыт игин. Онно дьэ үчүгэйдик маннык алтыһан барбытым. Кристиналыын. Биирдэ туохха киирсибиппит? Кубок России, Кубок России бииргэ түбэһэ хааллыбыт һэ. Аны мин били миэхэ улахаҥҥа уурбаттар буллаҕа дии. Оҕо буллаҕым дии онно. Кини улахан дьоҥҥо баар. Ол буллаҕына 15 2015 сыллаахха. Онно одна восьмая дуу, одна восьмая, по-моему, 16 иһигэр киирэн бараммыт иккиэн бэйэ-бэйэбитигэр түбэһэн хааллахпыт дии. Уже Кубок России улахан дьоҥҥо ким баҕар ким баҕалаах киирэн ытыан сөп, ол иһин били оҕолор да бааллар, улахан да дьоннор бааллар. Онно буллаҕына Ынырыктык долгуйбуппут. Кини да долгуйбута, мин да долгуйбутум. Бу Кубок России кэлэн турар буллахпыт дии. Онно онно аны мин куражпар сылдьабын вообще онно һэ. Били туох баар инники туохтарбын соперницаларбын ынырыктык кыайан кэллэҕим дии. Улахан дьоннору. Онно онно чэ кинилиин түбэстибит. Икки э били биһиэхэ туохтук барар дии. Ким кыайбыкка икки баал, хотторбукка ноль. Серияннан дии, холобура, эн отуту таппыккын, мин сүүрбэ тоҕуһу табабын, эйиэхэ икки баал, миэхэ ноль. Инник барабыт, һэ? Ну, бастаан чэ 2-0 буолла, кини ылла быһылаах, 2-2 буолла, мин биир серияны ыллым. 4 4-2 буолла, чэ, короче, в итоге перестрелка буолла. 5-5 буолла. Онно ол иккиэн турабыт. Мин башы халыбыраан үлэспитим онно. Диэн, э? Олох хааман долгуйбутум онно буолла. Били Россияҕа кэлэн тураҕын, эдьиийгинээн ытаҕын, аны били дальше барар иһин буоллаҕа дии. Аны миэхэ ким даҕаны оҕоҕун диэн улахаҥҥа уурбатахтар, Кристина кыайыы ааһыа дии санаатахтара дии. Аны мин куражбар сылдьабын, ол иһин үчүгэйдик таайыстым, һа. Аны ол перестрелка биэс-биэс буолла биир оноҕос киирэн ытыбыт. Аны турабын, башын аһаттык долгуйабын, һэ. Туум барда адаҕым халыбырыыр, туум барда халыбырыыр, ныркаайдык онно куттаммыт куобах курдук турабын, һэ. Аны чэ туох тыаһаата, гонг тыаһаата, киирдим уонна ыттым тахан барааллым, короче, түргэн аны мин урут түргэн маайдык дарытым, һэ. Успейдаан кыҥын дуһуохтуйун диэчилэр, ну түргэнник тааччым. Но ол киирэммин таастым. Аны хас хаһа таппыппын иһин өйдөөбөппүн эрээри мин кыайан кээспитим кинини. По-моему, иккиэн тоҕуһу таппыппыт быһалаах, но миэнэ чугас этэ. Аһаа, маннык кээмэйдииллэр, миллиметрынан олох ааҕаллар, һэ. Ону миэнэ чугас буола хаалбыт уонна кини кыайан кээспитим, короче. Аны хайда эрэ били бэйэм даҕаны соһуйааллым, кини даҕаны соһуйда быһалаах. 15 сыллаах дии, аны 2016-ҕа Олимпиада буолаары турар буллаҕа дии. Аны баҕар киниэхэ били сборнайга баар, улахан дьоҥҥо баар, иэн Олимпиада билэнинэ сылдьар киһиэхэ баҕар туох эрэ атыннык оонньуура буолуо дии итинник хоттороро. То хотя Кубок России основной күрэхтэһиибит буотах буллаа дии, чемпионат России буллаа дии основной, но иһин биир били киниэхэ хайда эрэ ити ааҕыллара буолуо индия мин барша наркотик долгуйа ааллым, куттана ааллым, индия курдук кыайан кээстим короче. Онно оттон дальше тыахпын эрэ наада буллаа дии. Онно инник гынаммын ол ким да хаҥарбата эн. Та илии тутустубут, эрээри олох ким да хаҥата суох барса бара аллыбыт һэ. Ошо маннык хадер напряженка эбэ һэ. Онно ол кэнниттэн слава богу диигин да, иккис буолбутум онно. Финалга тиийбитим кыыс оҕото. Ныртык куражканна киирбит һэ. Онно ол оннук гынаммын били күүстээх спортсменкалары кыайталааммын, улахан дьоннору кыайталааммын финалга таххыбытым, туга кимниин ыппыппын өйдөөбөппүн эрээри онно иккис миэстэ буолбутум. Ол кэнниттэн итинник өр иин кэспэхэ хаадьааччыбыт суоҕа биһи. Били күрэхтиийээтэ күрэхтиийии дии курдук буланна линияҕа эрэ тураммыт соперники, онтон кэнники били киэһэ уже кэсэппиппит буолуо. Күнү быһа таһдьыбатахпыт буолуо хаҥата суох. Хайдах күрэхтэр эйиэхэ комфортнайдары диэхэ да? Аты били кыһын закрытайга таҕыста дохсуҥҥа холобура да онтон или открытай диэххэ да сайын Ата сайыҥҥы дистанция онно кыһыҥҥы. Кыһыҥҥы холобура 18 метрга атабыт, сайыҥҥы 70 метр эти олимпиада көрүҥэ. Уонна сехитери ыытыппын. Уонна били маннык диэн. Улуус чемпионата хаши ду республика чемпионата Россия ду эбэтэр международный маннык выездтары хайата дугуйдя. Мин ити били маннык кыратык атмосфератын бигэргэтэр курдук этиэм. Холоро мин ыһыаҕы маннык локальный ыһыаҕы сөбүлүүбүн. Үс хатын ыһыаҕын ыһыаҕын курдук Антым наһаа масштаб ти. Антым били кып кыракый деревня ыһыаҕын наһаа чыбытта. Хада комфортный Вайп курдук ти. Вайп үчүй. Антон күрэхтэргэ оннук бар дуо? Уонна оннук ханнык күрэх ордороҕуный? Бар бар бар. Ити боппуруоһу үчүдүк тиэрдээрибин ыйыттым. Аты миэхэ бу маҥнайгы боппуруоһун тохчентай? Хайдах күрэхтэри сөбүлүүгүнүй? Аһа дистанциябыт. Аха, дистанция уонна вообще маннык масштаба хайдах масштаба сөбүлүүгүнүй? Ордук тугу ордоробун ча 70 метрини. Хадара 18 метра били здание иһигэр хаддар баттыырын курдук иин хэп онната 18 метраға хаддара туох оҕус. Бары тэҥ баалалалар бутта. Туга конкуренцията ыарахан оҕус да диэххэ сөп. Били холобура оҕолор, улахан дьон хаастаахтар, оннуттан бэйэн даҕаны холобура эдэр көлүөнэлэр. Онно олох бары тэҥнэһэн хаалаллар. Уонаас метр ким баарыдар буолла дии. Ким ким баар эйин кыйарын диэбит курдук, ким баар кими баар кыйыаххын сөп. Онон эмиэ үчүгэйдээх Ол мин тугу хетто метрин ордоробун. Адара уһун баатык көтөн тиийэрэ. Онотон устуга диэн билем погода бу дии. Хайдах тыалы игин инне олох анализтыыр буолуохтааххын аха тугу опыт инне элбэҕэ бэр. Холобура. Күстээн булаам Ардах. Ардах да буолун, самыр да буолун, там тыал да буолун, ураган да буолун бардыыр таҕын аха. Мин Ордук чаа Россия таһымын ордоробун диэхпин сөп. Республика ыарахан оҕусулааччаҕа эрэ бile азарта аҕыйахча да мин бile ньыһыйса ниин таххар үһүлүүн немножко бile ага бile хаддер олох күүспүн барытын уран тураммын аны бастаатым или миэслэстим диэн анааҕар да үчүгэй баҕайы манна аҕыйахпыт Ону били улахан күүһү ча одна четверть полуфиналтан эрэ хаҕалаан дьэ иһин хайыыгын һэп. Ол иһин хада били азартаах айах паа онно били биирдэ иккитэ кыайан баран уже медаллаах олорор хада эрэ. Не то баҕайы. Ол иһин били олох киирсэн киирсэҥҥин ылар медалин олох ыныртык ханаланар. Россияҕа квалаттан уже хаҕаланар. Оннук оннук. Россия квалификацияттан даҕаны хаҕаланар. Оннук ба? Аа, онно уже бастакы тыыгыттан уже киистэн хаҕалыгын, дьонноргун уже көрө дьаан иһин, хас сири айманыгын интикэйэ шөй баахыны киистэрэ. Азартыя сылдьаҕын иһин. Онтон туох международный уровеньҥа холобура билэ Иһин биир лидердэрин аата лидердэр дии олору эрэ көрө сылдьаҕын иһин диэбит курдук. Аха, корейстэр эрэ. Хайдаҕыталларын хайыллар. Международный старка элбэхтэ сыртаан дии. Олорго хаама өйдөнөн хаалбыт күрэхтэһииҥ таһымынан буолуун, организациятынан буолуун наһаа үчүгэйдик. Эн олох өйдүү саныыр күрэхтэһииҥ ханныгый международный? Ото те Лас-Вегас по. Анна тиэм барамын олох аяқпата эспитим. То ол 18 метр эрээри бile хаддары туох баата. Киинэ курдук диэххэ да. Бile Американы туохунан эрэ телевизорынан көрбүт болохонно тиэмалаҥын олох бile дьиннэ онно хаамай интириэһинэй маннык этэ. Туох улахан баҕайы отель иһигэр күрэхтэһии буолбута. А отель бастакы этээһэ казино этэ. Аха, Лас-Вегастан бары билэр да, бары билэбит, онно ол хаамай инник туох азарт, туох онньу туга барыта ол онно бар дии. Ол онно киирэ киирбиппититтэн олох бастыга же хардыыга ол гостиницаҕа киирэрбититтэн олох соһуйбуппут. Дьоннор бар онно кырдьаҕастыын эдэрдиин ол казиноҕа онньу олороллор. Онтон биһиккис этээһэр күрэхтэһэбит, оны дальше үөһэ олоробут. Аха, ол сиртэн олох таххыбакка Ол да буоллар, олох ол Америка атмосфератын бэйэбэр илэ чувствуйдаабытым диэхпин сөп. Оннуттан финалын олох шоу курдук оҥорбуттара. Шоуну хатаан оҥороллор быһылаах диэбит курдук. Аха. Таах уот күөс баа. Ол иннинэ холобура финаллар наар туох баайтык ааһар буоллахтарына боростой баайтык онно очоло. Уоха диэн микрофонун туохпут ведущайбыт диэн оло биле единоборство боитын ыыталлар. Оннук курдук этэ оло. Аха, оннук курдук. Оло Аны мин финалга тахыппыта, хүрэҕим айахпынан таххаар сылдьар, ол аҥардылар аайы олох хүрэҕим тэбиитэ туохпар эппэр барытыгар бэриллэр курдук этэ. Аны аны хаатар били маннык трибуната маннык үөһэттэн арена арена курдук аха аны били ортотугар эрэнэ таҕын курдук онно олох киһи бөҕөтө аха туох бар аны уоттуктааны трибуна олорор дьоннор хирэйдэрэ барыта көстөрөнөр кэлбэх киһи буолара онон били Ол онно мин санаатахпына ыныртык хайаабытым. Уровень дии санаабытым ол кэмҥэ. Өссө тем более ол Лас-Вегаска кэлэн тураҥҥын финаллыыр диэн. Ити хаһан эти уонна инде хас 2012 сыллаахха ити Олимпиада иннинэ да? Аха. Аан дойдуга оҕолорго первенство. Первенство мира, чемпионат мира тэҥҥэ буолбута. Улахан дьоннор оҕолор кэннэрэ тэҥҥэ буолуо. Ол иһин финала иһин соответственно на уровне ол оннук аастаҕа дии. Онно ол улахан оҕолорго кыттыбытым. Онно мастер спорта международный класс толорбутум. Онно светра онно ол чемпионка буоллаам ди первенство России, первенство мира. Долгуйуу диэбиккэ Ындыктаахы мандраж киирэ бу халыгыры туран. Ону хайдах аһардаҕыный? Ону калья киирдэххинэ эрэ диэбит курдук биле. Бастакы переломный момент аастаххына эрэ. Хим биир баар, ким баар долгуйара. Ол бile төһө даҕаны уровеннаах спортсменнар көрөҕүн хим биир долгуйаллар. Киһиэхэ ол баар, аны бile ыраас санааннан эрэ олох бile тулуйдаххына тулуйаҕын. Онон он бile бэйэҕин настройкалаатаххына олох бile турукка кыратык киирдэххинэ хайыгын ылынаҕын диэбит курдук. Онтон Олимпиадаҕа холобура долгуйуум олох туох этэ. Тобугум халыбырыырын бастакы хайдах турабыный диэх бар диэр этэ. Наһаа ынырыктык тобугум халыбыраабыт олох маннык. Тобуктан хаалыах курдук этим. Ону бile хамнаныаххын наада эбит бу санаатахха. Таах турдаххына, конечно, бile хаанын сүүрүүтэ маннык турар буолан олох тэҥҥэ же барыта халыбыраан киирэн барар. Ол иһин тренерим отонно ол сүбэлээбитэ. Долгуйар буолаххына кыратык бараҥҥын приседаниета оҥор диэбитэ. Хааҥҥын сүүрдэн биэр диэбитэ. Били өй анааҕын ырааһырдаабыт дии кырылы. Олимпиадаҕа тиийэҕит аадьы тиийэхпит. Ону Хайдах ньымалар бааллар билим баҕа көрө көрөн олорор спортсменнарга уопсай сүбэ курдук. Ото вот, аха, этэбин дьэ хааны хүрдүөххүн наада. Таах маннык олорон эрэ долгуйдаххын ото долгуйан киирэммэ. Ханаа баҕа кэллэ. Онтон психологический туох ньымалар бааллар? Аа, та, ити эмиэ туох кииттэн тутулуктаах. Холобура, ким эрэн наоборот ол стартын ханы-ханы туохтуур Өссө быһа перегорайдаан хаалан. А ким эрэ ол онон били питайся гынар наоборот билин киирэбин аһаа инник гынабын инник гынабын били бээтин олох хайыр мотивационный тохтарынан хайаан кээһэр уһугуннаран кээһэр диэбит курдук а ким эрэ наоборот умайан хаалар аха ол иһин били киһиттэн тутулуктаатым миэхэ холобура чисто настрой үлэбин эрэ ханыыбын биле мин маннык гынабын киирэбин оннук гынабын аха инник хатанар маннык хатанар иин Онно оттон Хим биир маннык сылдьан эрэн куһаҕан санаалар киирэллэр һэ бile онтон долгуйар буоллаан бile куһаҕан хардыылартан ол иһин бile ол ону хоох гынааргын эн наоборот үлээн ханыахтааххын мандык гынабын ондук гынабын маннык эн ону хатыыгын маны хатыыгын хатыыргын эйиэхэ туох үчүгэйдик хатылларын ол ону оҥоро төбөҕөр хатылыы хатыахтааххын холобура Чабята турку кири ол буолар ити. Это есть способ диэххэ дии. Кристина били спордун түмүктээтэ диэн эппэппин, но уже блин почти дьарыктаммат буолла дии. Аха. Ону буолан онтон спортан били төрүүр, үс оҕону төрүттөҕө дии барда дии. Онно дьарыктаммат кэмнэригэр эригин киниэхэ төһө ыарахан этэй? Уонна ону эн төһө өтө көрөөччүгүнүй, хайдах кинини өйөөччүгүнүй? Оттон ыарахан бу. Бастакы оҕобут кэнниттэн 6 ый буолбута. Оҕобут 6 ыйын буолбутун кэнниттэн уже сборга барбыта Кристина. Мин 6 ыйдаах оҕолоох бэйэм хаалбытым. А блин, ханаан көрөбүн кэлин. Хата хаалбытым эбит бэйэм оҕобун буонна. Хаҥа бастакы буоннук хайыыбын, эппиэтинэһи ылынабын бу. Короче, ну, ну поддержкалаан диэн буолар бу. Били, им биир Төрөөн хайаан кыракый туох баар бу доруобуйаҕа да охсуулаах бу иһин биир ылар бу доруобуйаҕыттан ол иһин тэ биһи семья мин дьонум балтыларым иин элбэх киһи көмөлөспүт онно мин ол оҕобун кытта хааларбар Кристина дьарыктанан результат көрдөрдүн диэн ону бэйэтэ эмиэ бэккэ диэн билэр өйдүүр олох онно ынырык тык дьарыктанар буолбута короче барбыт сборугар олох дьарык кэнниттэн даже таххан киэһэ дьарыктанар этэ ону көрөбүн бу короче бу биһи хаалбыппытын өйдүүр уонна ол таһынан бэйэтэ фанаттаан туран дьону маннаратах бааллар диэн бэйэтин ууран туран дьарыктанар этэ Үлэбитин эффективно ыытаатаан диэбит. А так туохха ыытаатыбын мин дэриэбинэҕэ игин сайынын. Онно мин дьонум көмөлөһөллөр, элбэхтэр даҕаны бииргэ төрөөбүт биһиэн уолбут, билбэт буоллаххытына. Ол иһин оҕо көрөөччү полный ол иһин онно таххан дэ сынньанар даҕаны, дьарыктанар даҕаны, онно бэйэбит ытарыгар тугун барытын оҥорон биэрбиппит. Ол иһин дэриэбинэҕэ таҕыстаҕына Дьэ барытын гынар. Оҕону быдьаһа көрүүппэт. Кырдык. Сөп. Дьиэҕитигэр эбээһинэстэргитин хайдах үллэстэҕитий? Ким тугу гынарый? Пара хайдах баҕар. Мин бэйэм иийим киирдэҕинэ мин мин астыыбын. Оттон киирбэтэх буоллаҕына Кристина этэбин бу. Таскын астаар, хайаар, бэлэмнээр диэн. А так мин астыыбын. Сууйабын даҕаны иһит. Муоста да сууйааччым. Арстааһа дьон курдук. Барыта утары барыахха наада буолта мин биир. Оннук барбатахха хайдах барытын кэргэнин оҥоро-оҥоро олоруоҕай диэх курдук. Диэн аты биһиэхэ оннук бааратын дьоҥҥо атын буолуо. Элбэх командировка, элбэх сбор. Ол эйигин төһө хылатааччыный? Ох. Ылайбаппат. Атын да курдук. Аннык курдук. Ата хылатааччы буолбатах холобура билигин кэлэн ханыыбын хэп ыныртык сылдьар эбиппит. Аны ол кэмҥэ олох хаһан даҕаны маннык бile айка миэйэндыыбытта этэбин за меня все как будто решили бile эн атын тугун хоох маннык маннык диэтилэр оннук кынаан оннук кынаан диир бүттэ мин робот курдук этим диэбиккэ дылы ол кэмҥэ бile хылайдын да иин диэбит курдук ким да миитэ ыйыта барбаппа холобура ол иһин бile Бэйэм чувствобун да аһыныы сатаабаппын бile. Хылайбыт эбиппиин иин диэбит курдук оннук санааларын киирбэттэр этэ. Оннук настройдаах буоламмын хаһан даҕаны ыарырҕаппат этим. Но били туох баар буолбута. Туох диэххэ эбий? Ахтылҕанча. Онтон эрэҥҥин били барыхпын баҕарабын ыһдьыбатаам ырааппыт эбит дьиэбэр диэн оннук эрэ санаалар киирэр эбиттэр. Үксүн онно сылдьаан диир курдук. Үксүн онно сылдьаана. Уонна мантан заочно үөрэнэ сылдьаан диир курдук. Ата кэллэххинэ haa кэллэххинэ иһин биир оннук курдук бол. Оннук буолар. Хата ити эн кэмҥэр тон барта табыллан үчүгэйдик кыдьыбыккын дии. Билин холор урус кыһырахана. Холор нара олорон проживаниетын бартын сүүрэн көтөн это вообще целая продюсерская работа дии. Оннук оннук. Билигин ити эмиэ этэбин ынырык возможность эбит. Жесткий. Онно ити келитигер барытыгар эн жетлактаргар уже хас ырыа избивайся гына. Онну кэлэн манны онну кэлэн атын буолаабыт дии. Ди, начи Владимир Николаевич ол оҕото эбит. Аты билигин билигин наһаа ыарахан ити билигин спортсменнарга биле холобура есть воз кыахтааххын, но возможность суох. Ди. Аха. Кыайан көрдөрбөккүн даҕаны. Потенциаллаахын, но Аха. Олороҕун. Тем более билигин. Онтон би күрэххэ Ити 10 метр ди. Чэ би дьарыкка диэххэ. Чэ бастаан дьарыгы ылыахха. Сбор кэмигэр күҥҥэ хаса дьарыктанааччыгыты, оны сборыан төһө үчүгдүк аһардааччыгыный? Уонна күрэх кэмигэр чэ киһи төһө километр хаамар би күрэххэ диэкин. Аха. Дьарыкка дьарыгы мин башах баһнаатахпа хаһан да ыарырҕатааччым хоҕа. Сөп айтыка. Мин өссө дьарыкка хаддары быдан результативный соҕус буолааччым. Туохха сылдьаммын, сборга кин сылдьаммын. Күрэхтэһии, күрэхтэһии в этом плане больше психологическая нагрузка буолар, нежели чем физическая. Ага. Онтон ордук хылайаҕын, ордук умайаҕын. Онтон дьарыкка, если мен физически кыахтаах тулуйабын онно бile туох буоллахпына күрэхтэһиигэ кэлэн ол психологически даже физически хылаппыт курдук буолааччы бile ону бile ханааччым сборум туга кэлэн халай халайдым дуо диэҥин оннук буолбатах ол иһин тэбин биһи көрүҥмүтүгэр психологическай нагрузка физическайга кытта күскэ дьайар бile оххун да кыайбат курдук буолуоххар диэри бile аһары бэйэм бэйэҕин психологически хайааҥҥын нагрузкалааҥҥын онно оттон хаамыыта дии хаамыыны баһанаатахпа хаан да ыарырҕаппат эбиппин атаҕым хылайда хайаата ыарахана диэн ылаас дойдуларга бардахха дьэ итиитэ аны газон Били газон үрдүнэн бэйэбит билэбит итиитэ олох маннык оргуйа турар курдук, ол онно дьэ ыарахан буолааччы. Олох көлөһүнүн маннык тохтотурдаҕына, эн ол тухары таххаҥҥын били күн анныгар тураҥҥын ытыаххын наада. Өссө ол күнүн утарытыгар буоллаххына мишеҥҥин шиккин көрүөххүн наада. Онно ыарахан буолааччы. Кореецтарга ити чепуха буолуо дии. Чепуха, Ылаас дойдуларга холобура, инне уже олох үөрэхтээх дьарыктаах буол. Бии тымныыга үөрэнэ дьарыктаммыт буоллахпына, кинилэргэ вот итиигэ олох үчүгэй. Онтон би дьарыкка сбор кэмигэр хүбү би күннээҕиҥ буолар да? Икки неделялаах, Икки неделялаах буолааччы. Ол кэмигэр трехразовай дьарык буолаа дии. Та зарядканы аахтахха оннук курдук. Но зарядкаҕа билэ биһиги туох буолааччы. Сүүрүү онно вообще маннык. Типа ОФП курдук хэп. Но ытыы эмиэ киирээччи. Ол буоллаҕына уже күһүҥҥү били общее физически, общее туох укрепляющий сбор буоллаҕына, инники күрэхтэһиибит суох буоллаҕына, оннук сбордары туруорааччылар. Онтон в основном постоянно биһиэнэ сезонно ди барыта маннык күрэхтэһии бара турар бара турар. Ити күһүн сентябрьтан декабрьга эрэ дылы маннык кэтчиккэ сборбут маннык туохтук ааһар физическэй өттүнэн күүстээх нагрузка. Онтон ити сыл устата буоллаана иккилии дьарык ытыы киэнэ. Антон межсезонҥа тугун ааччыгыный? Ото сбор. Межсезонҥа сбор дэнье. Олох маннык ыыппаттар ээ. Тоҕо диэтэргин билем объему үтэрмээри. Таннык ба. Аха. Биһи һылы-һыллаан били холобура объем оҥоро сылдьар буоллахпытына межсезонҥа өссө бу элбэтэн биэрэллэр. Били күрэхтэһии кэмнэригэр ити объемнаргыт били олох лайтово буоллун гына уровеня чэпчээбэт. Аны мин туохха киириэхпин баарым, ыйытыахпын баарым. Күҥҥэ хаста таҕатый диэбит курдук да дьарыкка. Уонна ол настрел күрэххэ кэлэн хас буоларый? Уонна дьарыкка киһи төһөн оҥоруохтааҕый, оччоҕуна тулуурдаах буоларый? Максимально чэ биһиги 500 кэтииһэ дьукка. Күҥҥэ. Аха. Ону тиэрдэ дьыппыт, онтон среднестатистически ыллаха 305 Оннук курдук. 305 ытыы, онно ол ол күрэхтэһиигэ кэлэн дистанцияҕа холобура 70 метрэҕэ максимально күҥҥэ 100 100 ытыы Эффективный олох. Олох эффективный бу. Барыта ааҕыллар. Счет суоттана маннык сурулла сылдьар диэбит хас биирдии ытыын. Ол сүүс ытыы. Ол иһин итини үс төгүл улаатыннаран туохха табыппыллаа дии дьарыкка. Оннуттан туһанаатахха ол туоҕа эффективнаһа ол иһин баһанаатахха көтөҕө сатыыллар эбит. Инник гынан. Үс сүүс ытыыгын эн сүүһүн олох точно үчүгэйдик оҥоруохтаахпын диэн. Бүрүслүөппүтүн курдук да. Били элбэх приемы билэр киһиттэн куттанма. Биир удары оҥорор киһиттэн куттан. Оннук курдук. Оннук курдук. Это биһиэхэ оннук те. Биир ытыан холобура перестрелка судьбу решает. Оннук. Хамы үчүгэй сборданар сирин эйиэхэ. Турция. Турцияҕа сылга биирдэ ааҕан көрбүтүм һээп. Уонна сылдьыбытым. Дуо? Биир сылга. Биир сылга? Биир сылга. Аны кэлэ бара тахха киирэ диэбит курдук. Хаамай базабыт дьонно. Билигин даҕаны оннук буолан турар. Турция туохтанан. Хаамай комфортные условия холобура. Аха. Онна туох туга үчүгэй. Холобура гостиница киирэбит, онно при гостинице жаһараалы полета баар. Ханна да айанныы барбаккын, хайаабаккын ол иһин онно ол бile холобура үстүү дьарыкпытын онно оҥоруохпутун. Бес сүүһү ытар бile айаннааһыннаах буоллаҕына хайдах да кыаллыбат. Ол иһин оннук барыта биир сиргэ буолара хаама үчүгэй. Аһа да үчүгэй, холобура пять звезд буоллаҕына, хэп бэйэн тугу талбыккынан аһыыгын. Онно же таххаҥҥын холобура ол поляҕар же дьарыктанаҕын, онно то бары бииргэ сылдьыһытабыт ол гостиницаҕа. Ханнык курдукка? Анталия. Онно высотата нулевой да? Аха, ол ол биһиэхэ особо не имеет значения. Холобура биһиэхэ оннук улахан высоталаах көрүктэлэргэ ини Ото Сочига бардаххытына били Ол базаҕа таачыгыт олимпийскай база ол үрдүк бата түс сүүсэтэ дуу хас дуу? Биһитне ол оннук тухтааны оннук күрэхтэһиилэр биһиэхэ наадта охтор курдук, потому что биһи күрэхтэһэр дойдуларбыт ити основном Турция, Бангкок, Германия, эн били улахан туга суох. Холобура диэн нагрузканы хайаарылар диэн этэҕин да? О, ханнык вообще условиятынан үчүгэй диэн баһарааты сбордан этим. Эти вот Турция. Онтон Россияҕа ханна Орелга да? Орелга эти кыһыҥҥы бириэмэҕэ. Аха, билигин буоллаана бнар броница Подмосковье. Э, сөп, чугас эбит. Аха. Сөп. Онто өйдөнөр эбит. Онно уже олох база оҥорбуттар. Высокогорье горияларга наадыйааччылары бар. Сочига гыталлар бар. Аха, биэхэ оннука наадыйбаппыт. Сөп. Олимпиадаҕа 2012 сылга барабыт диэни хаһан билбиккитий? Ону ону билэн бараҥҥыт туох анаалар киирбиттэрий? Үөрүү-көтүү дуу, һуу, хата Олимпиадаҕа барар буоллум диэн дуу, эбэтэр билим аны эппиэтинэс сүгүү дуу? Уу, өссө өрүскэ дьарыктаныахха наада. Чиэһин эттэххинэ, миэхэ ол 2011-2012 сылларга Олимпиада диэн туохпар сурбат этэ, сыалбар. Аха, мин онно уонаҕас раһаастаахпын, молодежный составка баарбын. Аны бile туох курдук биһитини перспективный молодежный составтан перспективный спортсмен диэннэр маннык улахан дьону кытта тэҥҥэ илдьэ туохтар бааллар. Оҕолору диэбит курдук, һэ бile вдруг диэн теманнан. Оннук сылдьыбытым мин холобура. Оннук 2-3 этибит молодежный составтан. Оннук сылдьан ол сбордары тэҥҥэ сылдьабыт. Онно били туох биэрэллэр этэ цел диэбит курдук һэ маннык маннык күрэхтэһиилэр бааллар онно хурунан биһин хас очколыахтаахпын уонна хас миэстэ буолабын диэн хурунан биһин диэн оннук хаама өйдөөбүтүм онно ол хуруйталыыбын кубок мира ин диибин баччаны ча ылыам иинне хуруйабын хас миэстэ буолабын башы барабын да барбаппын дуу инник такой кэлбитэ ха аны барабын барбаппын диэн вопростары баккат хас миэстэ буолам диэн суруйаҕат диэн ча бастыкыттан тире он алтыска дылайын диэн ча инник хуруйдубут ха онтон ол олох биле просто илииһи бараабыт курдук хуруйталаастым барытын онтон ол оннук олороммут 2011 сыл барытын сборут этэҥҥэ улахан дьону кытта аастым. 12 сылга ол Лас-Вегаска кыһынын туохтолордум. Мастер спорта международного класса, онно ол оҕолорго бастыыбын буллаа дии. Онно ол тренердэр олох хайҕыы көрөллөр. Сбор бу киниэхэ олох туһалаах ин диэбит курдук. Чэ, туох результат баар диэбит курдук. Онтон дальше улахан дьону кытта дьаһдьыахха диэн буолла. Оннук гына миигин Таилаҥҥа улахан дьон сбордугар илдьэллэр. Онно ол аайы маннык Таилаҥҥа холобура Кубок мира буолар, онно ол буолуон иннинэ икки нэдиэлэ иннинэ илдьэллэр, онно сбордууллар. Онтон ол Кубок мира буолар. Ол кэмҥэ миигин илдьэллэр, онно онно көрөллөр. Но отбора ааспаппын, аны атыттар бараллар. Мин онно сыалым да суох этэ диэбиккэ улахан дьоҥҥо ааһыам. Просто сбор аайы сбор, оннук сылдьабын диэбит курдук. Ону ол аайы маннык атын дьоннору ыытан иһэллэр Кубок мира Уопсайа түөрт Кубок мира үс Кубок мира баар Олимпиада иннигэр. Онно ол Бангкокка дьон кытыннараллар, онтон Турцияҕа кытыннараллар, онно Турцияҕа уже миигин туох курдук ылаллар. Претендент курдук һэ Кубок мира. Онон отбора ааспатым. Результатым да кыра буолан чэукени кыттыбат диэннэр миигин хааллардылар. Онно атын кыыһы кытыннардылар эмиэ молодежный составтан һэп ол кыыс оло онтон мөлтөх оҕусту кытта кинини уже отсеивайдаан кээстилэр онтон аныгыс кубок мира уоллаан Америкаҕа буолар онно уоллаана дьэ чалыахтайын дииллэр миигин һэп онно ол виза оҥоттороллор хайыыллар аны ол уже бэс ыйа а туохпут олимпиадабыт от ыйа бүтүүтэ буолар аха бэс ыйыгар даан туох да биллэ иликкин барара хайыыра һэ аха аны ол бэс ыйа буолла аны миигин ол төрдүһүнэн ылаллар дьигин олимпиада үс киһи кыттарбаттаны үс улахаттары ылаллар онно миигин төрдүһүнэн кытыннара ылаллар запас диэн ааттанар аха запас диэбит курдук аны мин кыттабын онно ол онно ол аны финалга киирэ алабын Аха. Ол Россиям бэйэм улахан кыргыттарбын да кытта кыайталааммын. Аха, онно команданнан командаҕа туруораллар, онно миигин онно команданан эмиэ финалга киирэ алабыт. Аха. Онно ол онно бастыыбын, онно команданан бастыыбыт, онно ыланнар бу основной состав буолар диэн ылан туох биэрээстилэр. Башарскай диэ. Аха, мин аны этэбин дии, тохтонно сыалым хоо атымна Олимпиада кыайабын, хайыбын иини. Просто били миигин хайыылларын көрөбүн буоллаа дии, били баар кини. Улаханнык аны тренердарбыт инник үллэстэр тохтор хоох этэ. Били бээлэри көрө сылдьаллар буоллаа дии. Или мин истибэппин дуу, онно наадыйбат буоламмын. Онто Кубок мира бастаан бараммын кэлэбин, аны барыбытын дьиэбитигэр ыыталлар. Составы точно эппэттэр. Аны дьиэбитигэр ыыталлар, аны дьиэбитигэр кэлэбин, но киһи барыта мииттэн аны ыйыталаһар. Олимпиада бараан, Олимпиада бараан диэн. Мин ону олох билбэппин, ээ, уох, уох диибин баралара. Уох инниин диэбит курдукпун. Аха, онтон ол һыртахпытына аҕабар этэллэр, туохха ШВСМ-га туох кэлбит диэн сурук кэлбит, что бу Олимпиада бу кини кыттар диэн. Аха, вызов, короче. Круто. Аха, аны аҕам миэхэ этэр Олимпиада барар буолла. Мин наһааттык соһуйдум. Ээ, да, инде хадымнык ханаабар немножко жестко груз ответственности илээспит курдук бile туох этэ таах ырыттаам диye бile олох сыаллаах буолбакка таах дьыл киһини ыланнар олимпиада бараан диэбиттэр олох груз ответственности буолаалла онтон Чэ ничего диһэртахпына эрэ манна уулуссастын айаннаан иһэбит аҕабын кытта. Онон ырк өйдүүбүн. Массыына айаннаан истэхпинэ эрэ аттыбыта светофорга массыына тохтоотунна түннүгүн түһэрэ кытаат инньэтэ хайара диэтэ олимпиада кытаат инньэтэ. Олоробун ону көрөн хаттык соһуйдум. Аны папата киниги миигин хаттын билэрий диибин ботана. Ай оттон новостини көрдөхтөрө онно дьало хойдаатым вообще какой это уровень эбит диэханада олимпиада что аж республика дьоно барыта билэллэр мин олимпиада барарбын. Онно холобура охсааны ким да хоччон тирэһиргээбэт буолла дии республика. Россия миэстэлэһэн кэлэби ким да биһитини билбэт ин диэбит курдук. Онто билэн олимпиада барар уже киһи барыта билэр буолбут. Онтон олох биле Хаттык эмиэ хайаан хаалдым. Саһан хаалыахпын баҕарбытым. Дьоннортон билэ. Я в домике. Аа, оннук курдук. Тоҕо диэтэргин эмискэ наһаа элбэх внимание буола түспүтэ. Онно ыҥыраллар, манна ыҥыраллар, ол иһин түргэн баайты билэ аҕам хайаары гынна дии санаан туохха ыыта испитэ. Соҕуруу. Аты туох баар да эн бэйэҥ суеверияҕа диэби курдук оннук спортивный хорохторго баар буолар дии үгүстэргэ баар буолар дии улахан эппиэтинэстээх күрэхтэһиигэ сылдьаары сылдьан били телефону көрбөттөр дьону кытта Алай эйхэ бар да жестко бар Били хадar аха этэбин маны туохтанар кырдык бөлөнөөн били чумпураан даже Инстаграм, ВКонтакте иһин олором онтукайдарбын барда хоттор эһээччим. Улахан Герман да. Ата сымы син диэ кырдык ата. Ол иһин оннуктарга иһин биле олох хайан хаалаҕын. Ол туһалыыр. Туһалаан бо. Уже фокус күнэ ди. Аты билен ха мындык би тур хартакына би халай халбакын да. Аты тебин жол эппиэтинэстээх курахтыһыы иннинэ оннук хайыгын. Антон уже сбор ин кэмигэр уже төттөрү таххаан булла диэн курдук. Туһал кэмҥэ иһин биир таһым баа буол иһин эйханан мааны Хата кимне хаябат Оннук курдук аха. Уже точно бу Олимпиадаҕа барар диэбиттэр түбүөрдэххит дискитигэр. Үөрэн, Антон Ол үөрүүгүтүн хайа түттүн ордук үөрдүгүт? Бу спортсменканы ииппитим туһуттан үөрдүҥ дуу, Кристинаны? Эбэтэр мин бу төрөппүт оҕом биһи семьябытыттан Тимофеевтартан мин ол төрөппүт оҕом кыттар буолла диэн үөрбүтүҥ дуу? Итиннэ элбэх корреспонденттар эмиэ ол хаҕана эмиэ ыйыталаспыттара сөп. Ону мин ол хаҕана мин Ох, өссө билигин Олимпиадаҕа тиэммит үчүгэйдик кыттан, достойно кыттан, мэтээл ыларга, киирсэргэ холобура ол туһугар мин элбэх элбэхтэ оттон бэйэбэр испэр үөрэр буолан ол мин улаханнык онно туохтаабатарбын даҕаны онно участие ылбатарбын даҕаны холобура мин кинилэр сборнайдар бэйэлэрэ туспа бараннар олох үс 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 кыыс команда кыыһа барар олох туспа ханна эрэ Сочига бараннар дьарыктаммыттара оннотон мин онно кыттыбатаҕым да буоллар бара сылдьыбытым бараммын кыыспын көрсүбүтүм көрсөммүн өтөн бэйэм тылбын өспүн сүбэбин амабын биэрбитим поддержка буола буолбутум бараммыт аҕыйах хономмун бараммыт ата туспа олороммут кыратык күлэйдээбиппит илдьибиппит свободнай кэмнэригэр онуттан төнүннэҕим де ол иһин итиннэ мин ити холобура киэн туттуу үөрүү үөрүү диэни улаханнык чувствуйдаабатаҕым. Бу просто хайда эрэ бэйэм били күүспүн-уохпун барытын Олимпиада хайдах кыттарыгар таһыттан, ыраахтан дистанционно туохтуу сылдьыбытым эрдэ. Ол холобураттан көмөлөһөр курдук туох мин ону үөрүүнү хомул үөрүүнү уонна ол киэн туттууну мен улаханнык бэйэбэр чувствуйдаабатаҕым. Сөп. Ордук долгуйбуккун дьаҕа Долгуйан, долгуйан улаханнык долгуйан оттон долгуйуу да баар. Уонна оттон били эппиэтинэс буолла эппиэт кыыһым эппиэтинэһин бэйэбэр эмиэ ыламмын туохтыы сатаатаҕым дии көмөлөһө үллэстэ үлэли атаатым курдук бэйэм токкуйдуубун оннук онтон дьэ күрэхтэһии буолла олимпиада онно быһа биэриигэ көрө олороҕун Онно били олимпиада бэйэм иитиллээччим туох буолан манна республикам бара чиэскэ туох биэрбитэ, путевка биэрбитэ. Онон оттон бараммын Олимпиада көрөр чиэскэ тиксибитим онно. Аны төһө долгутуулаах этэй? Кристина ытарын көрө-көрө. Ну то, конечно, долгуйуу баар буолла этте. Кристина иккис тугар туораабыт буолла. Бастакытыгар бу диэн идэ туораабыт улахан онто командаҕа ыталларыгар дьэ улахан долгуйуу онно баар этэ. Кыһылаахтык биирдии очконнан кытайдарга уонна япон японкаларга хотторбуттара, төрдүс буолан хаалбыттара. Онно арый долгуйууттан олох били очко очкоға киирсэ кэмнэригэр оттон баттахтарааһына баар этэ. Russia definitely are the strongest team coming into this match. And we've just seen Russia, and they're still enjoying themselves. Here they go. One more game in this team competition. We are all square. One arrow each left. 181 plays 181. Kanye. No slowing down of her rhythm. The nine. She likes it. Kaori Kawanaka. Wearing sun hats, white floppy sun hats. You might even see in a cricket field at Lords, although there's no need for them right now. It's cloudy. Oh. A nine. So close to the 10, but it is a nine. Brilliant shooting by Japan here. Not letting the occasion overwhelm them. Hayakawa knows she has plenty of time, so she just slows down her routine even more. Worth it, because there's a 10 to finish with. 209 the total. They really can't ask for more from themselves. Excellent shooting, Japan. Well done. Russia would have to score 29. It's a very, very tall ask. Eight. It's an eight with the first arrow. This really is a, a change in, in shooting from them again. That group widening up. Well, two tens to tie the scores. Oh! They, they're going to do it again. Berova going last has to score a 10 to take it into a shoot off. If anybody could do it, we're looking at the girl who can. She's got plenty of time. Trail 199, 209. This has to hit the bullseye. The Russian archer, it's on its way. It's only an eight. Russia will not take the bronze medal. There are the celebrating Japanese team. They take the bronze medal. It's the first time they've won a medal in the archery. I'm absolutely thrilled for them. They've been smiling and happy and enjoying every single moment here at Lords. And and even through the tough arrows, they, they've shot quite a few blues on the way here to getting that bronze medal, and they didn't lose that smile, and that's what's got them that medal. Well done, Japan. Brilliant shooting. Bronze for Japan, fourth place for Russia. Бу бу уже эпиэтээбитиҥ хэп но эсэйдэх бааран баара сөтүгэр эбиэн Олимпиадаҕа киирдиҥ бастакы бу ытаары тураҥҥын туу киирдиҥ тоҕус толору арена ыһыыты-хаһыыты тураллар көрөөччү бөҕөтө эн аттыгар маннык таһымнаах ытааччылар тураллар дьэ ол кэми маннык эккинэн хааҥҥынан тугу чувствуйдаабыккын хит билигин маннык ойуулаан иһитиннэриэххин сөптө То это туох разминка бүттэһэп билигин уже бу линияҕа старт буолаары турар онно буоллаҕына Аһамай өйдөөн хаалбатым тоҕо эбит оннук дьоннор эрэйдэрин көрөбүн оннук хайдах вообще уопсайынан киһи уопсайынан хайдах туруктаах курукка сылдьалларын көрөбүн. Наһаттык биллэр эбит ити атмосфера волнения. Аж тренердэр хэрийдэригэр маны айманан хаалбыттар олох били тыыры гыммыт киһи ол киһини өссө быһа хайыыр эбит. Долгутар эбит. Били дьоннор айманнаҕаллара өссө быһа стадный инстинкт диэбит курдук. Ол оннук туран эрэммин туруом. Ата иһин үчүгэй этим диэххэ наадылгыйба. Обу киирээри туран настройкаланар. Онтон ол оннук дьоннор рейдерин көрөн киирэн барбыппар уже бile эмиэ хайаан киирэн бардым. Өссө быһа долгуйан киирэн Тобуктарым халыбыраан киирэн бардылар. Ытыһы мин олоо энчэйэн киирэн бардан, бile хайдах ытар этибиний диэн уже анаа кэлбитэ. Анник гынар манны тардыр хаатар онро маннык барыта супер контрол киирэн барда. Так, ону алты штука бар да бар да барыта үчүгэй да кириһим үчүгэй да оҕом прицелым барыта хөпкө турар да били холобура уже уверенныйгын но при этом олох өссө быһа долгуйан киирэн бараан ону били сверхконтроль аны биһи матчаспытыгар наһаа улахан туох диэ кыргый нюанстан ол оннорго элбэҕи биһиэхэ туох результаппытыгар биллэрэр диэ ону контроллаан киирэн бардым онно долгуйа турарбын уже тренерим хэрэйдэ быһыылаах аны кэллэ улахан балыыманы уурда һэ онно долгуйар буоллаххына бараҥҥын стартын ньиэр приседаниетан көр диэтэ. Аха, ол долгуйбучча бараммын, ол калчааммын туппутуна оппун биэрэн бараммын приседание. Хадда эрэ чэпчээтим, били тоҕо диэтэген немножко фокуһум уларыйда. Фокуһум уларыйда, что, блин, приседание оҥоруохтаахпын, иин диэммин, аны приседание оҥордум, аны уже восстановление дыхания барда. Били халгын киирбиччэ курдук. Онно уже более-менее буолбутум. Онтон уже бастакы тыыларбыт да, конечно, өйдүүбүн. Олох долгуйа долгуйа халыбырыы. Аж илиим манна кэлэн иһэн маннык халыбырыыр курдук этэ. Онтон уже эти били хааман, хамсаан киирэн бардаххына уже аһарынар эбиккин. Били обычно күрэхтэһиигэ сылдьар курдук туохха киллэрбитим. Личкалар буоллар да бастаан? Бастаан квалификация тахпыт ол. Аха, онтон личка буолбута. Э, бастаан квалификация онтон команда. Онтон биирдэ личкалар. Тэппитин курдук ата командаҕар да командаҕар онон ситиилээхтик кыттыбыккын дии. Үчүгэй атын үчүгэй диэхпит ата иһин биир төрдүс миэстэнэн хайҕаммаппыт буоллаа дии биһи мэдээлгэ расчеттанан бардахпыт дьолен наһаттык ыараханнык ылыммыппыт ити хотторуубутун. Тонна тренердэрбит олох күүскэ мөхпүттэрэ. Ол хотторбуппутун кэннэ төрдүс миэстэ буолбутун кэннэ Сукканы быһа аны хоспутугар үһүөн сатабыт буолаа дии. Сукканы быһа башы ким да хаҥарбат этэ. Башы маны гробовая тишина ким да тугу да хаҥарбат но аһыаххын да барбаккын уу да испэккин бile хадара манык эрэ инник туохтар эрэ тыыналлар эрэ иһиллэллэр бэйэ-бэйэбитигэр. Онно бүттэ. Ким да тохто диэн саҥарбат этэ. Онто ол кэнниттэн дьожа лишка настройкаланар ол эмиэ туспа туох этэ. Ыарахан туох диэххэ сөбүй санаа этэ. Төттөрү төттөрү хомуллуоххун наада буоллан баран курдук этэ. Онтон онно личкаҕар киирэн хайдаҕыттан? Личкабар немножко туохтук ыппыт курдукпун биле. Өссө да кииссиэм имбайтык ыппыт курдук этим биле. Хубу манан все решается имбай буолбатах. Хаддара өссө тыхпын хөп индиан маннык курдук ыппыппын. Дьигинэ олох үчүгдүк настройкаланыхха баар этэ. Хас биирдии тыбын хада ол иһин тэбин дии оҕо да ханаам онно оннуга буолуо дии ол унаҕа саастаах өссө да тыа миэн диэн били атын күрэхтэһиигэ оннук буолбат буо олимпиада здесь и сейчас и через 4 года, которые не, неизвестно, попадешь ты или нет. Дии. А что аныгы олимпиадаҕа Хо, оннук тема буолбата бile атын күрэхтэһиилээхпин диэн. Чэ, ничего манна буолбатахпын атын күрэхтэһиигэ диэн. Инник гынан били бэйэбин хайа тааппын, но это этэбин дии сыыһа туох эбит. Толкуй эбит. Надо было брать там. Диэбит курдук. Олимпийскай деревня төһө үчүгэй этэй? Хайдах атмосфералаах этэй уонна онтон хаамай өйдөөн хаалбыт түгэнин? Олох мотивация и концентрация спорта там олох маннык витает олох кидахаш. Зашкаливает. Ага, олох туох этэй? Вот онно реально дух курдук маннык спортивный дух онно олох мунньустан сытар курдук этэ. На каждом шагу били олох дьарык бара турар һэ. Араас көрүҥ барыта. Аны именитый спортсменнар эмиэ бары бааллар. Аны оле и у каждого вообще мындык сирегер хараҕар хурулла сылдьар кыайарды кэлбиппит диэн. Аны били Онно киирэн баран киһи олох дьарыктаныан баҕарар да олох оҕом ханна баарый тыам этэ диэн курдук сүүрэбит да блин километр сүүрүөх курдукпун иин курдук инник олох. Ас мантык утуйуоххун да баҕарбаккын олох бile куоттарымаары бile успеть дьарыктанар кыайардыы олох маннык настрой киирэр онно олох сылдьан эрэҥҥин хайа да хайа буолаҕын тугу гыммыт киһи манна сытыахтаахпын маны дьарыктаныахтаахпын иин диэн онно сылдьан эрэҥҥин аны туох иммунитет спортсменнарын көрдөххүнэ олох тэҥнэһиэххин баҕараҕын тэҥҥэ бile эн эмиэ мин эмиэ инник буолуохтаахпын иин диэҥҥин тылын киирэр аха уонна били атын дойду чисто барыта баар буо дии там туохтар былааттаах да дьоннор атын вералаах религиялаах дьэ ол онно интернационал онно олох барыта муккуһуллан турар ким эрэ онно онно же молись гыналлар хэп ким эрэ онно ыйааһын түһэрэ сылдьар олох барыта маннык атын-атын диэбит курдук хэп онно бэйэн ол холобура Россия биһи штабы хараттахпыт те барыта бииргэ онно сылдьаҥҥын бile кырдьык хайыгын күүс ылынар курдуккун тэҥҥэ сылдьаҥҥын барыта биир туохтар буол бары биир странаҕын биир дойдугун уонна биир дойду чиэһин көмүскүү кэллэххит дии ону бэйэ-бэйэҕитин олох поддержка күүстээх этэ хайа хайастыгыт хаһан киирсэҕит эйигин инник атын көрүҥнэригин ыйытыы бөҕөтө биле оннотон сылдьаммыт биһи киирсэ сылдьар кэммитигэр уже сорохтор мэдээллээх сылдьаллар бо ол үөрүүлэрэ туохтар олох аха маннык көстө сылдьар олох даже утуйаттахпын өйдүүбүн маннык били киэһэ күрэхтэһэн кэлэллэр быһылаах хап хойуппаа уже мэдээллээх Оо, дьололор үөрүүлэрэ да. Тэҥҥэ оннук үөрсүөххүн баҕараҕыммыттан хатаҥҥын. Маһасынан күрэхтэһиилээххин. Аха, онну иин курдук, онно биле эн эмиэ оннук баҕараҕын. Эмиэ мэдээллээх кэлэн бараҥын олох биле дойдун чиэһин көмүскээбиттии, кыайбыттыы тэҥҥэ же хаһыта-хаһыта баҕараҕын курдук. Үчүгэй Урук очо республика таһымын көрүөххэ дии. Оҕо тыытын таһыма хайдах этэний уонна билигин? Мгм. Урут мин бу хаҥа хаҕылаан эрдэхпинэ улахан дьоҥҥо эрэ күрэхтэһиэтэ. Оҕолорго олох аҕыйах этэ. Республикаҕа холобура биир-икки эрэ күрэхтэһиэтэ. Аха, ол иһин мин кыра эрдэхпиттэн улахан эрэ дьоннорго күрэхтэһэн таххыбытым. Ону куруук хотторон таххыбытым. Бile холобура иһин биир аһаҕалыыргар бile туох этэй хотторор үчүгэй суохпут да киһи быраҕыан да баҕарар дии мин ол кэмҥэ оннук дьуупа но миигин туох ынырык мотивациялыыр этэ приз билигин холобура приһа наһаа суох быһылаах меча грамота медаллара диэбик ол кэмҥэ бile соковыжималка пылесос там туох микроволновка деген ынырык баар этэ Ол ону миин ыныртык мотивациялыырда. Оо, биттэ мен микроволновкалаах дьиэбэр тиийэн кэлиэ, миин диэммин олох ханаам оннук көтөҕөллөр этэ. Аха, ол иһин бile кыайар баҕа ханаам онноннорг этэ. Онна поощряющий приз ынырык элбээтэ. Мин күрэхтэһиэ перспективный спортсмен диэн маннык грамоталаах онно кырки призтаах кэлэр этим. Хас бile барбыт дэриэбинэбэр. Аха, ол ол оннун ырыкастынар этим. Бу анаалах оҕо сылдьан ол эмиэ биир мотивационнай туоҕум быһылаах. Бile дьарыктаннын диэн. Биһирэбил бу. Аха, дьарыктанан дьиэбэр аны бile астына-астына пристаах кэлэбин. Перспектива хотторон да буоллар пристаахпын диэбит курдук. Ону бile аныгыс күрэхтэһиибэр эмиэ барабын диэн олох анаала үөрэ-көтө. Онтон билигин билигин холобура оҕолорго ынырык элбэх күрэхтэһиэ. Улахан дьоннортооҕор элбэх күрэхтэһии. 12 да метрэ баар, 18 метрэ да баар. Мин кырардахпын 12 метрэ диэн суох этэ. Ол иһин били сразу 18 метрттэн хаалаабыппыт. Билигин оннук холобура оҕо күрэхтэһиитэ элбэҕин наһаа үчүгэй. Били кыайыы хаһан баҕарар киһини оҕо да буолун, улахан да киһи буолан киһини наһаа бөҕөргөтөр дальше дьарыктанарыгар, дальше халҕыырыгар дии. Аха, ол холобура билигин олус үчүгэй. Ата билигин выездтар хайдахтарый быһыта? А выездтар үчүгэй. Оҕолорго. Аха, Россияҕа им бараллар, оннуттан билигин төрөппүт олох үчүгэйдик поддержкалыыр. Аха, биле биһи кырардахпытына сүрдээн аҕам бу санаатахха эмиэ да тэрилтэлэринэн сылдьан маннык туох көрдөһөр этэ спонсорскай туох. Аха, били бу оҕолор күрэхтэһэ бараары гыналлар. Ол республика иһинэн Россия буолбатах. Республика иһинэн, билин Россия иһинэн бараары көрдүүллэр дии. Онтон республика иһинэн биһи бараары олунаар хуруктаах сылдьар этэ. Ону тэрилтэлэр массыына биэрэллэр, ким эрэ бензин кутан биэрэр, ким эрэ астарыгар диэн хаччы биэрэр. Ол били билигин нуччалыы эттэххэ да ол кэмҥэ Это так душу греет, потому что мин ол спортивный результаппар олор да кыттыгастаах буоллахтара дии, бэйэм дэриэбинэм олохтоохторо, тэрилтэлэрэ. Мин санаабар хэп оҕотыыта биһи хаамытыга баа курдук хэп. Билин традиционный оҕотытын көрөхө жестко массовый буолу дии. Олох бары дьарыктанар буоллар. Онна хаддар ханаабар олимпийскай чыпчааларга оҕотытынан биһи түргэни тиийэхпитин хөп курдук. Дии ханыгын ду? Дии ханыыбын тоҕо диэтэргин туох хака тулуурдаах баа диэн ханыыбын мин. Ол онон онон такыаҕын хөп. Бile генном уровни дии ханаабаппын. А именно ти тулуурдаах. Ньоҕойим баайыбыт ти биһи халар. Аха инэн такыаҕын хөп. Бile если биһиги аҕалар ник ыһытыы-хаһытыы сылдьыбаппыт баттала бile туох эмоциональном уровне ди тулуурдаах бile немножко сдержанный оҕуспут ди итинэн холобура биһиги ох саа көрүҥэ олох туох баҕайы хөп түбэһэр баҕайы биһи ох саа холобура ыһытыы-ыһытыы ким да ыппат аха оннук тулуурдаах иһин бile бэйэтин көрүнэр харынар бile улаханнык хаҥарбат диэбиккэ дылы оннук дьоннор олох ситиһиини кыдьык ылаллар Аха, оннотон, конечно, тулуйуохха наада бу. Ити ыйытыыны мээнэ ыйыппатым. Онтон ити ыйытыы кэнтэ маннык кэлэн. Онтон биһиги Олимпийскай чыпчаалга тиийэбитигэр туох условия нааданы? Туох айнарыхпыт нааданы? Бар помещение бүтэ дуу, Оттон, баҕа тренерскэй дуу? Биһиэхэ залбыт суохча. Ити проблема. Холобура, биһиги Саха сиригэр уже балаҕан ыйыгар уже помещение иһэр киириэхпитин наада. Ди ол ол холобура киирэн бар 18 эрэ метраҕа ытар туох диэ элбэҕи сүтэрэ Биһи основной дистанциябыт олимпиада кин 70 метра. Основной холобура результат көрдөрөрбүт 70 эрэ метр. Ону биһиги ол 18 метра киирэн ба 70 метрлээх дистанциябытын примерно представляйды представляйды олох атыттар. 18 метр 70 метра ощущениета да атын, онно тоҕол биле туга опыта да атын буолар была дии дьарыгын. Ол иһин биһиэхэ олох помещение тиийбэт. Эттон метраҕа олох бile ыллыбыт даҕаны ытар курдук гына. Эбиһээт туох миэстэ көрдөөһүн сбор аайы. Онтуйбут ол бириэмэтэ ыгым баҕайы. Холобур, иккиттэн төккө эрэ дылы дохсуҥҥа көҥүллүүллэр диэбит курдук. Һэ, онтуйбут даҕаны ол икки чаас иһигэр тугуттан нэһиилэ сүүс сүүс ытыын успейдыгын тоҕо диэтэргэн хаамыыбыт уһун буоллаа дии иһин биир ол оноҕосторбут бээлэри көтөн кэлбэттэр. Хаамабыт, онон мин санаатахпа бile бэйэбит помещениебыт сарсыардаттан киэһэҥҥэ дылы ытыахха сөп диэн бириэмэлээх буоллаа олус үчүгэй буолуо этэ. Двухразовый сбордар Аха, холобура оннук бары этилэр. Дохсун хетонга эппиттиир бата ди? Эппиттиир, ото футбольный тохтаах болон холобура безопасность да өттүнэн биле аңарын хин бир хаба хеллер булла ди. Аха, ол оннукка биле элбэҕи бириэмин сүтэрэллэр дуу, хайдах дуу, но биле бириэмэбит нар ограниченный хаос буолааччы. Тимэхэнэ дохсун уотари маннык А, мөлтөх, мөлтөх. Аны өссө кэн кыҥырхан наада, сыылгын көрөххүн наада. Ыарахан буолбатахта. Ыарахан, ото ол иһин биһиги специальности прожектор уурабыт диэн. Ээ, сыалга маннык тыктараат. Сыалга прожектор тыта. Онтойбут эмиэ ол туспа үлэлээх диэбит курдук биле удлинитель таттарыылаах, хайыылаах, лампабыт адьынан хаалар хайыыр иһин. Ол иһин тибиле барыта не спец буолла дии ох сааҕа анаммыт диэн буолбатах ол иһин эбии бэйэбит условия оҥоробут суохтан баары оҥоруу диэн оннук курдук Антон билин Кристина түмүктээбитэ дии Антон почти бүттэ оҕолонон үс оҕолоох үс оҕотун кыттаттан биэбэйдэһэ олорор ону бүттүм диэн эйэхэ эппитэ дуу эбэтэр аны уже өйдөөбүтүҥ дуу оҕоломмуттарыгар игин Онтон олох маннык открытый маннык олорон кэпсэтии суох этэ хайдах гынабыт давай дальше барабыт туһуохту диэн улахан дьоннор буолар семейный киһи онуттан мин наһаа кинини ыкпаппын бэйэм утарнаам хаһан баҕарар баар ыттарар билигин даҕаны баар бэйэтин уровенигар ол улахан туохха наһаа улаханнык билигин уже санаммат буолан эрэбин бу олоҕун оттон биир хаамыы улахан кэрчик кэмэ буоллаҕа. Ону оттон умнубатар уонна онно бу дойдубут Сахабыт да сирин дойду Россия даҕаны холобура тугар кини бэйэтин кылаатын уонна оттон тугун бу сөбүлээн дьарыктаммыт тугун холобура бырахпакка умнубакка холобура бэйэтин кыаҕынан оттон күүс-көмө. Уоннаттан ытарын даҕаны ханнык баар таһымҥа ытаһыттар диэн бэйэм баҕа санаалаахпын. Оннуттан бэйэтэ бэйэтэ даҕаны билэрэ буолуо. Ону даҕаны мин санаабар наһаа кини ити тугун наһаа умнан кээспэтэ буолла диэн бэйэм саныыбын. Оттон кини хаан баҕарар төннөн хөппө дии. Билин оҕолор атахтарына төннөхтөрүн хөппө да. Оҕо тыыта төһө возрастной? Оҕо тыыта ытыан сөп. Билигин ытыан сөп. Бэйэтэ холобура өтөн ити условията эппиэттиир буоллаҕына. Дьэ бэйэтэ сөбүлээн баҕаран туран кэлэн ытан ытан үчүгэйдик дьарыктанан бардаҕына мин санаабар ин ытыан сөп диэн холобура бэйэм тохтуубун аныыбын. Билэбин тоҕус спорду түмүктээбиккин хэп, но иһин биир ыйытыам бэйэҥ этиэхтээххин. Түмүктүүрүкпүн. Ээ, дуо. Хаһан улахан спорттан тохтуубун диэн быһаарыммыккыный? Уонна туох хылтахтан? Ити хылтах диэбиккэ дылыттан биититтэн тутулуга суох туохтан диэбит курдук да быһыы-майгыттан да итинник бile Выезд хоҕа киһини так конечно бile уоккун умулларар диэбиккэ дылы. Аха. Биһиги хайа муҥун Россия иһигэр кыайа-кыайа сылдьаҥҥын таах олоруоххунуй курдук да. Ол иһин ити международный күрэх любой спортсмен хэп бэйэтин холобура аан дойдуга биллэриэн баара буолла дии. Аха, ол оннук олороҥҥун бile эн Россияны кыайан бараҥҥын дальше возможность сохпо ки любой спортсмен уота умуллар диэбиккэ дылы. Ол иһин мин ылан көрбүтүм холобура итинник кэм Олимпиадаҕа били биһиэхэ суолбутун быспыттарыгар диэбиккэ дылы да, били ограничение хайаабыттарыгар онно дьаһанаммытым били хадара инники түөрт сыл, инники өссө 8 сыл даже Олимпиаданы ылан көрдөххүнэ уже хаарба соҕус буолбута дии көҥүллүүллэрэ. Ол онно итинник боппуруос турбута. Үлэ стоит ли этого диэбит курдук. Онно ол токкуйдаммытым. Онно оттон саастылар диэбиккэ дылы били хадара эдэрдэргэ туох биэрэххин баараҕын. Били инникилэрин диэбиккэ дылы да. Томми ханыахпар дьигинэ били бүтүөн баҕарбатаҕын иһин тохтоото курдук һэ. Ол иһин хайдах эрэ маннык олох бүтэрдии бүттэ дии санаабаппын кинини. Просто жизненные обстоятельства буолла дии саныыбын. Уже үс үс оҕолоох ийэ буоллаҕа дии. Ол иһин ол иһин биир ыарахан буоллаҕа дии. Чэ биир оҕо да Арсенчигы тэҥҥэ бэйэбитин кытта илдьэ сылдьан күрэхтэһэ барааччыбыт дии. Олох кыра эрдэҕинэ. Илдьэ сылдьааччы. Очередынан көрөбүт иһин курдук һэ. Онтон иккис оҕо, ну почти үс оҕо буоллаҕа дии. Үс оҕону барытын быраҕан барар ыарахан буоллаҕа дии. Хаалларан барар да. Ол иһин маннык бүтэрдии бүттэ дии санаабаппын. Хайыыра буолуо. Мин аныахпар дьарыктанан үчүгэйдик түмүктүөн баҕарара буолуо. Иһин биир элбэх ситиһиилээх, улахан туохтулаа дии, улахан спортсмен. Онно энтикэйин ити туох баар спорт маннык спортка элбэх халы, элбэх хараны уурдаа дии, интиэйин барытын маннык түмүктүүр туох эрэ суох дии. Просто маннык тохтоон хаалла дии. Маннык түмүктүүр туох эрэ баар буолуон наада курдук. Ону оҥороро буолуота диэн саныыбын. Ханна эрэ күрэхтэһиигэ кыттан дуу, хайаан дуу, ону үчүгэй баайытык атаараллар батта ити. Уопсайынан аһаа, били тустууктарга холобура борцовка уурааһына диэн курдук баар дии били устан. Инник курдук тугу эрэ гынара эбитэ буоллар. А то ханна эрэ маннык бурста били атон хайда хатулаалы курдук дии. Ол иһин итинник туох эрэ маннык түмүктүүр наада курдук. Өскөтүн манна чемпионат России буоллаҕына Кубок России. Аны эһиил буолуохтаах дии. Чемпионат России манна буолуохтаах иккитинчи хилбалтаһаллаха. Аны билбэтим оттон бэлэмнэнэрэ да бэлэмнэммэтэ да билэрбинэн пока дьарыктаммаха дьар. Аха. Ол иһин онно үчүгэй баайдык маннык хайаан кэһиэн хөп курдук. Аха. Кристина Олимпиадаҕа кыттыбыта киниэхэ өрөгөй өрөгөй олох чыпчаалыгар тиийбит курдук хананар дуу. Эбэтэр өссө өссө кыттыан сөп диэн хайдах туох дии саныыгыный ону? Өссө өрөгөйүгэр тиийэ илик дуу дии саныыгын дуу? Саамай Кини чыпчаал. Тун билиин даҕаны өрөгөйдүөн сөп бу дьигинэн условиятын оҥордоххуна. Ону оҕо игин элбээн мин оҕотоҕун иһин биир билим барытын кыайан хайаабаппын ба. Ол условияны ким эрэ да, ким эрэ кэлэн көмөлөһөр буоллаҕына, кини билиин даҕаны өрөгөйдүөн сөп, дьарыктаныан сөп. Уонна это хитри өрөгөй хайаабатах дии саныыбын. Бэйэтин көрдөрбөтөх диэбит. Аа, мечтата туолбатаҕыттан эбитэ дуу. Олимпиадаҕа Олох оттоннук мечталаах бу Олимпиада миэстэлэһэр. Ол иһин буолуо ин биир дьарыктанар игин дьиэтигэр кыралаан даже балкоммутугар туруоранна оҕунан онно атыылыыр. Споркун түмүктээтиҥ, ону утуйдун. Наһаа атын киһи буолан турдун. Эн сборун суох, эн дьарыктарыҥ суохтар, эн эпикелы биллэр суолуҥ уже суох. Владимир Николаевич уже туруорбатах. Эн бүгүн манна, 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 бу сыл түмүгэр манна күрэхтэһиэхтээххин. Эн уже атын олоҕу хаҕалаатын. Онно төһө эйиэхэ ыарахан этэй спорда суох? Спорда суох диэн. Ыарахан. Аха. Мен холобура Олоҕум улахан аҥарым буолла дии. Барыта инник режимынан барбыт, барыта итинник бile дисциплина олох маннык эн сол сыллааҥҥы күрэхтэһиилэрбин барытын билэр этим. Бу сыл аҥаарынан ханна сылдьар буолуохпунун диэн эмиэ билэр этим. Оннук ыарахан этэ ол иһин бile туох миин күүтэрий, тугу гынабыный ити, ити ыарахан холобура. Аха, онно билигин даҕаны ахтабын диэхпин баҕарабын. Оннук Аһаа, ити сбордарбын ахтабын, холобура, тренердарбын, бииргэ дьарыктанар оҕолорбун, ити ити кэми маннык именно ол бile кыайарбын иин буолбатах. Именно ити атмосфератын игин туоҕу игин бэбэ Уопсайынан ити режим игин барыта миэхэ наһаа бастар дии саныыбын ээ. Инниги иин хөбүлүүр баайы киһибин барыта. Били сорохтор от однотонности хылайаллар батта. Мин оннук буолбатахпын. Хоть однотонно бара турдун миэхэ туох баҕайы. Били главное все чики-пуки диэн курдук. Ону ахтабын. Онно тубаһанаатахпына спорт иһин биир мин олохпор куруук баар буолар ини. Ханна да бүппэт. Аты билигин дьарыктаан дьаан. Били такыралаан. Ахталхан таһараҕын. Оннук курдук ата күрэхтэспэппит, но дьартынабын. Оҕоҥ иһин барыта баар. Баар. Икки комплект биирді. Икки. Биэрбэтэх үөдэ кимиэхэ даҕаны. Олимпийскай комплегын тарды. Оннук. Эх, олимпийскай мута уже хаҥа. Аны төһө түргэнник хайдан иһэрий оҕо тыытын тухтара һээкэйдэрэ Аа, хайдан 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 бо. Биһиги ол кыттыбаппыт диэн Россия кыттыбата диэн туох бо блин мирга барыта күрэхтэһиим бара турар буоллаа дии. Хаҥа охтор, хаҥа оҕостор барыта хайда турар. Ону барытын оттон санкциянан сибээстээн манна аҕыйаҕы эрэ аҕалаллар. Аһаа, онтон аһыаната ыараан аҕай турар диэххэ сөп. Һин ыла сатыыллар быһылаах. Ону били, ону биһи билэбит, и то ол биле атын дойду күрэхтэһиилэрин көрдөхпүтүнэ эрэ. Антон билигин оҕонон тыан баҕарабын. Онно хаҕалыырбар минимальный чэ төһө хачынааданы мин бу минимальный оҕолорбар. Уонна премиальный диэххэ чэ. Бу уже олимпийскай Олох хаҥалары буу буолтах диэн даан да. Абыс саҥалары. Комплект холобура улахан киһиэхэ уже иһин ким билэр хас төһө хумуйаллар эбитэ буоллар. Чэ, 100 тыһыынчаҕа. 100 тыһыынча батыахха сөп билигин. Самый бюджетный. Самый бюджетный. Чэ, билиэлох. Ито буллахха Онтон аха, ито буллахха. То титирген тэбин диэти билигин барыта биле бууну ин уже хайыһыдьар буллаллар. То дедерген санкцияттан хибээстээн онтон өссө ыараан киириккэлэр. Онтон ыарахана буолар буоллаҕына? Ыарахана буолча. Как душа пожелает буолла. Миллионнан да? Миллионнан таараан вообще спокойно. Билигин холобура ахтаҥҥын дьарыктанабыт диигин дии. Ол буоллаҕына физическай ахтыы дуу или больше психологическай хосту? Психологическай была. Хаддар кииссиэхпин иһин маарабын. Кыайары-хотору иһин сөбүлүүбүн. Наһаа чэйин олох утары этэбин. Ол иһин ини билэхадэ дьартынан бараҥын эми кииссиэхпин иһин маарабын. Физическэй да ахтыы баар быһылаах. Хадары биле Физическая нагрузка наада Аха, нагрузка наада курдук онно биле биһи көрүҥмүт маннык те вижу цель и попадаю в цель диэбит курдук те ол иһин биле хадары инник тугум баар быһылаа биле сыал көрөн бараммын ытыахпын иһин баҕарабын диэн. Оннук туохтар кэлэллэр. Холобура ханна эрэ мишенин көрдөхпүнэ хараҕым ааһа барбат. Үһээ били примерно маннык иин хас эрэ метр эйин диэн оннук көрөбүн. Эдэн кэлимни вопроспут. Чара? Били этаан сыллааҕы уже эни циклынан будет. Төрт сыл даже билэҕин ди. Онно сылдааҕыгын уже точно билэҕин. Онтон уже көрөн иһэҕин, уларытан иһэҕин ди. Онно эн билэҕин, онно биир сыл төһө түргэнник аһар этэй? Онту уон хеп билиҥин хайдаҕай бытааран хаалла да? Ох, оҕолоох булаха хаанды бытаарбат диэххэ наада инна. Ис оҕолоох булаха. Анну курдук аха. Биле холобура сборга хартахпына онук түргэн диэбэппинэ. Тоҕо диэтэргин биир сбордарбыт иккилии гин нэдиэлэһэп. Ол аата биир ыйга биир дойдуга сылдьабыт иин диэбит курдук. Онтон ол күрэхтэһии кэлэр. Онтон эмиэ биир ыйга атын күрэхтэһии. Ол иһин бile уларыйа смена обстановки, смена локации буолан күрэхтэһиибит да атын атын буолан бile хадарын наһаа түргэнник ааһар буолбатах курдук этэ. Барытын өйдүүбүн холобура. Аха. Онтон билигин биир кэччиик, биир кэмиин диэх курдук да дьиэҕэ олорор эрдэххинэ оҕолоргун көр ныр түргэнник ааһар да. Наоборот түргэн эбит. Аха, блин, олох түргэн билэ хаддара Олимпиада уже он билигин ааҕан курдук 14 сыл, 13 сыл анараа түтүөр буолбута диэтэхпинэ вообще уаа диибин. Эчи ырааппытын, бэҕэ отурхаатара кыттыбытым матта диэхпин баҕарабын. Ынырык ырааппыт дьэ. Ото эмоционально до того маннык яркое впечатление поехал. Бэҕэһээ буолбутун курдук да. Аха. Ото ол иһитэбин ити күрэхтэһиилэрбин эмиэ барытын биле в эмоциональном плане олох күүскэ ылмыт барытын аһардыбыт буоламмын, барытын өйдүүбүн, онно бу буквально аҕыйах күн, аҕыйах ыйын ыраатытыгар буолбут курдук өйдүүбүн. Онтон спорду түмүктээбитин кэнниттэн аҕаҕын кытта сыһыан төһө уларыйданый? Спорт тренер дааны нар на связи диэн. Онтон билигин туох уларыйыы бар дуу иһин биир иэннэри көрүүгэ иһин биир на связи дуу? Уох Хим биир инник тренерскэй туох курдук халан хаалбыт билэ наставнигым курдук да. Если олох туохпар окко буолбатах буолах олохпор. Били сүбэ-ама да өттүтүгэр эгин Уонна туохха дьарыктан диир оттон кини миигин эмиэ биир билин даҕаны олох тугун сүтэрбэт диэбиккэ дылы баҕа санаата баар быһыылаах. Может, у него нет принятия игин диэбит курдук, бile ылына илик быһыылаах дии саныыбын, что уже бүппүт игин диэбит курдук. Аха, олох кини билигин даҕаны кучуйар миигин Россия кыттын диэн. Холобура выездайынна, кыайаҕым буойун диэн. Ну, үлэ инник курдук. Тренер больше билигин даҕаны. Ол эрэн иһин биир төннүбэккин. Билбэппин. Туох да диэбэппин. Выпуск закатка буолла. Оннук курдук. Атын атын мин ол кимиэхэ да түбүктээбитим диэн эппэтаам ээ. Тоҕо диэтигити? Атын кыттыбаккын баттаабыт. Аты кыттыбаппын, но кыра оҕолоохпун диэн. Онто холобура оҕом кыратык улааттаҕына диигин да. Чабырастыгын. Төнүннэххинэ бары үөрүөхпүт. Уонна эйиэхэ ыалдьыахпыт Онтон спортсмен быһыытынан эн кинини хайдах убаастыыгыный диэххэ дуу, тугун кинини бэлиэтээн көрөҕүнүй? Туох привлекательнай киниэхэ? Спортсмен быһыытынан кини ынырык дисциплиналаах Бастатан туран, уонна олох этэр, ото былаанныыр барытын, нэдиэлэтээҥҥитин иһин барытын этэр. Маннык-маннык күннэргэ дьарыктаахпын, ол күннэргэ короче көмөлөһөҕүн, оҕо көрөҕүн или киниэхэ баран көмөлөһөбүн, оҕото эрдэхпинэ дьарыкка иккиэн ото басааччы мин. Сайынын сайынын үксэ бу киниэнэ таһырдьа игин. Онно барсаммын көмөлөһөбүн, суумкатын таһабын, онно олох Ты короче Папа да этэр, ону барытын толорор, даже ол таһынан толорор диэххэ сөп да, дополнительно эмиэ дьарыктанар. Онтуга отут питаниетын эмиэ жестко көрөр. Дигинэн охчуттарга инник питание туох наһаа туга буолуо дии саныыбын. Кинилэр сүүрбэттэр им ба. Но кини барытын тутуһар этэ олох. Ыныр грамотнай этэ. Онтука интон бэлиэтии көрөбүн. Билин даҕаны көрөбүн. Ин биир инник тохтаан хаачыстыбатын. Онтон киниэхэ холоотоххуна эн хайдаххыный? Мен бардак ба. Киниэхэ холоотоххо. Кини баар буоламмын өссө бу бэттэх оҕо сылдьарын диye хайап. Кини баар буолан тугу куоркины хаста даллым диye Оннук курдук. Спорт Кристинаҕа тугу биэрбитий? Ханнык хаачыстыбаны дуу, эбэтэр кинини киһи быһыытынан дуу, олох ханнык үөрэхтэригэр уроки жизни диэбит курдук ханнык хаамай улахан уроку үөрэппитий дии саныыгытый? Оттон спорт хаһан баҕарар киһини алдьархай үчүгэй хаачыстыбаҕа киһи буоларыгар, бу олоххо бэлэм буоларга сүрдээҕин үрдээх көмөлөөх. Ол курдук ол курдук холобура бары да спортсменнар тэҥнэрин спортсменнар курдук холобура бэйэтин олоҕор ыарахаттары арааһынай мэһэйдэри туохтары туорааһыҥҥа кини холобура уже мин как спортсменка бэлэм буолуохтаах диибин ону холобура кини наһаа оннук улаханнык санаатын түһэрбэххэ бэйэтин сыала-садааччытын ситиһэригэр холобура сүрдээх мин санаабар алдьархай көмөлөөх диэммин туохтуубун саныыбын онтон оннук даҕаны Билигин ото улахан блогер курдук биллэҕин бу социальнай ситим эйгэтигэр ити суолга хайдах киирбиккиний уонна төһө билигин эйиэхэ интэриэһинэйий? Итини буоллаҕына мин Инстаграмҥа олох 12 тыһыынча сыллаах, 2 12 сыллаахха киирбитим. Онно бile просто хардского ааһаан иин диэбит курдук этэ. Күрэхтэһии миин кэмигэр ити этэбин диэ олох хотторуохпар диэри. Аха, ол иһин бile активно хайаабат этим. Види гыммат этим. Аха. Просто хардскалар эрэ угуттыыр этим, онто сборга сылдьаммыт биир кэмҥэ олох көҥүллээбэт да туохтара баар этэ. Түгэннэрэ тренердэр ону-маны кэпсээмэн, ону-маны көрдөрүмэн диэбит курдук. Аха. Онтон ити 2010 сыллаахха бастакы оҕобун төрөөбүппүн кэннэ ити как раз дьиэҕэ олорор кэммэр аһаа ол онно күүскэ хаалаабытым диэхпин сөп. Так онно же ким да миэхэ баппат диэбит курдук буоллаа дии. Аха. Оннуттан интерес элбэх этэ. Мин личностьпар буолар буоллаа дии. Бу олимпиада кыттыбыт, диэн чэ киһи барыта онон билэр этэ миигин. Аха, онон биле бэйэм үллэстэр ханаалаах курдук этим, оннотон дьарыгы иин көрдөрөбүн буоллаа. Ону дьоннор интириэһиргииллэр аҕай этэ. Атын дойдуларга иэн холобура ол кэмҥэ хаҥа выездтан хаалааппар эмиэ били көрөллөр, онно сылдьаҕын, манна сылдьаҕын, хайдах күрэхтэһии ааста, оннук интириэһиргииллэр этэ. Онтон уже иккис оҕобун иин төрүөхпүттэн били дьиэ кэргэн туга кэлбитэ. Интириэһэ. Билигин сүрүн кэпсиир тугум хайысхам ол курдук буолан таххыбыта. Ата билигин в тренде дии. Оннук Дьиэ кэргэн кэпсээһинэ. Дьиэ кэргэн кэпсээһинэ, көрдөрөөһүнэ, инде оҕолор тустарынан иэн. Ото аһаа оҕолорунан элбэх киһи интириэһиргир. Билигин билиҥҥи кэмҥэ иитиини эйигин интириэһиргииллэр. Онно оҕолорум сахалыы хаҥаралларын хайыыллар, сөҕөллөр. Кристина иитии сыһыаныгар оҕолорго хайдаҕый, төһө ирдэбиллээҕий? Иитиигэ ханнык ньымалары туттарый эйигин? Хайдах иитэрий оҕолору? Оҕолору олох үчүгэйдик иитэр диэхпин сөп. Ата диибин даҕаны ата Бастакы уолбут Арсен олох кыракый эрдэҕиттэн маамата бэйэтэ үөрэтэн уже иккитигэр киһини улахан киһини кытта уже спокойно кэпсэтэр этэ барытын. Оттон онно ынырык бэрээдэктиир. Уонна наар били билиҥҥи дьоннор уопсайынан телефон иһин көрдөрөллөр дии. Биһиэнэ буоллаҕына кинигэ ааҕыыта, киэһэ сказка ааҕыыта уопсайынан кинигэни сөбүлүүллэр. Ол иһин били сыһыара истэҕэ дии оҕолорбутун эрдэттэн. Ол иһин оҕолорбут наар кинигэлээх, туохтаах утуйалларын хаҕана да буолла, күнүс да буоллун наар кэлэн сынньанаары гынахха кинигэлэрин тутан ааһар буолла. Лайаалама кэпсиигин бата. Оннук ба. Оттон сахалыы оҕолоргут бараһаҥараллар эбит. Ону хайдах ииппиккитий? Оттон маамата маамабыт хайыырба Кристина. Уопсайынан дьиэҕэ чисто быраһаакалыы хаҥарабыт. Ону хайыыр орто уолбут хайааччы нууччалаан ылааччы десака иҥэринэр быһалаах нууччалата өйдөөбөппүн диир харыйан. Аны буоллаҕына сахалыы хаҥарар ол кэнниттэн. Оннук. Нууччалыы тылга үөрэниэхтэрэ кэлиҥ даҕаны. Тэти кэлиҥ иһин биир улахан уолбут бастыы кылааска баран баран телефонунаа дии. Баран телефонунан телефон нөҥүө үөрэнэллэр, иһин биир кыратык көҥүллүүбүт, иһин онно нууччалыыры иһин хайдах эрэ бээри гыммыт диэххэ сөп. Но иһин биир маамабыт тутар бэрээдэктиир. Спордунан дьарыктаммыт маннык барытын түмэн ылан көрөр буоллахха, ийэ буоларга спортун эн ханнык ньымалары туһанаҕыный? Олор спорт эйиэхэ ханнык качестволары биэрдэҕэ дии. Ону туттаҕын дуо эн оҕолоргун иитэргэ? Туттан бо. Дьэрэ дьэрэ. Это туох. Мин бэйэм ити оҕо сааспыттан спорка киирбит буоламмын миэхэ хадары биле бэйэбин оҕолорбун бэйэм кыраһадьарым курдук көрөбүн. Мин ол кэмҥэ туох интэриэһинэй этэй инньэммин. Аха, оҕо наһаа активнай, ону наһаа игровой форманы сөбүлүүр дии. Аха, ол иһин мин ону сүрдээх киллэрэбин. Холобура, били оонньуур хомуйуута буоллун да, аха, тугу эрэ аһааһын буоллун, хайааһын буоллун, барыта маннык оонньуу ньыматынан ыытабын. Оннук били оҕо ханна эрэ түргэнник ылынар, онно быдан туох занятой буолар диэбиккэ ордук. Онно психологическай өттүн эмиэ ныртыттабын. Бile тулуур өттүн да холобура усидчиво олорор оҥорорун игин ону эмиэ сүрдээҕин көрөбүн уонна ирдиибин курдук биле интэриэһинэй хоох буоллаҕына игин эн иһин бир тулуйуохтааххын маннык буолар оннук буолар игин дьэ итинник ньымалары элбэхтэ туттабын. Антон оҕолоргун спортка биэриэн этэ дуу? Биэрэн боо. И так биэрэн дьабыт. Э билигин ханныкка дьарыктанан бэрин? Арсен футболга сылдьар. Дохсуҥҥа. Ох, душа 4. Аха. Хайдаҕы көдүрүллэрэ? Оттон первой лигаҕа кытта сылдьаллар, күрэхтэһэ сылдьаллар. Ата бу инники сылла буоллаҕына, хада маннык больше игровой курдук этэ кыргыйдар диэн билигин хаҥа киллэрдилэр бу. күрэхтэһиигэ. Астынар аҕай мечтата олох кубок эрэлабын диэн. Аха. Туох болохум маарааны диэтэхэ футболист диир. Баҕа санаалаах холобура. Мин ити итиннэ олох спорду хайа баҕар оҕоҕо эбиһээт баар буолуохтаах диэнэбин. Били эбиһээт профессиональный өттүгэр диэн эппэппин. Профессиональная ити оҕо бэйэтэ талыахтаах диэханыбын. Баҕарар ду баҕарбат онтон Холобура, бастакы хардыылар иһин бүттөрүппүт быһаарар дии. Бile ханнык кружокка биэрэбин духайыбын итиннэ бile спорт туоххун этиһиини эрэ сайыннарар буолбакка характеры даҕаны сүрдээҕин оҥорор, оннуттан өй-мэйии да өттүгэр үчүгэйдик сайыннарар. Оннук. Эрдэ спордунан дьарыктаһар дьар кэмҥэр эн сыалыҥ биир. Кумааҕыга прицел яблочко төрөрдө. Оны эрэ табыаххын наада диэбит. Онтон билигин эн үчүгэй кэргэн буолуоххун наада, интэриэһинэй блогер буолуоххун наада да, уонна ото үчүгэй ийэ да буолуоххун наада дии. Ону хайдах өйдүүгүнүй эн бу яблочко диэн таптым диэҥин? А, уже туох буолла дии. Аты туох буол. Инстаграмҥа холобура ити блогер буоларга онно иһин биир статистика инньэ барытын көрдөрөр буолла дии, онно ол биллэр. Аха, онтон ол ийэ кэргэн буоларын хайдахтаҕына билиҥҥи кэмҥэ сыналаммат буолла дии. Хас эмэ там оҕолорум улааттахтарына эрэ сыаналыахпын сөп холобура үчүгэй ийэтим диэн да. Кинилэр уонна сыаналыахтарын. Кинилэр сыаналыахтарын. Үчүгэй кэргэн диэн эмиэ бииргэ ол тэҥҥэ олох хас эрэ үрбэ 30 сыл олорон бараҥҥын эмиэ инньэ диэххин сөп холобура сыаналаныаххын сөп буоллаа диэн. Билиҥҥи кэмҥэ хайдах да сыаналаммат. Ол иһин баҕар билиҥҥи үлэм хадыр били в неизвестность билбэтэх-көрбөтөх өттүбэр үлэлиир дьон диэххэ сөп. Ата бэйэҥ киһи быһыытынан маннык былааннарга диэн сөбүлүүгүн дуу? Сөбүлээн. Үлэм бо. Атын киһи барыта ханна эрэ хайыыр буолбатах да ини билэ. Кыра кэччиккэ иһин бир сыал туруорунар диэбит курдук. Мин оннук да туруорунабын. Хаамай кылгас кэрчигин эмиэ биир сылынан да? Суох буоллаа диэ. Мин биир хаддар били сыл аҥара да баар. Тугу эрэ ону ситиһиэхтээх, хайыахтаахпыт диэн. Онтон билигин дьиэҕэ олорор домохозяйка буоллаҕын дии. Оҕолоргун көрөҕүн, по уходу дии. Онон таһынан блогердыыгын. Онтон блогердааҥҥын итинэн олороҕун диэбит курдук да. Эбии доп дохуот. Онтон атын хайысхалар бааллар дуу? Ох. Ото иһин биир хаддар били көрөбүн, истэбин, ото эмиэ үөрэтэбин буоллаа дии. Аха, ол иһин билим пока хоох, но. Көрө бэлиэтиир сылдьабыт. Блогугар кытары ити дисциплината көстөр дии. Вообще мээнэ хайаабат ээ. Ынырыктык били до деталей, до мелочей маннык идеально оҥорор. Ол иһин маннык киниэхэ часто-часто били видео мээнэ-мээнэ таҕыс да таҕыс иин буолбат һэ. Барытын маннык учуоттаан, үчүгэй баайытык оҥорон, бэйэтэ сөбүлүүрүнэн, короче кини бэйэтэ астынар итинтэ. Бэйэтэ сөбүлээн оҥорбутуттан, маннык үчүгэй баайытык видеота табыллыбыттан, ол онтуойун ынырыктык онно дисциплината оннуктары баар һэ. Онно итинник мээнэ короче то контент оҥорбот. Уонна отдушината дии саныыбын һэ. Вообще ис сүрэҕиттэн баҕаран туран итинник гынар, уонна туох технологията мин ону бата Бата бастаан даҕаны ол туох эрэ дии саныырбын иин өйдөөппүн. Хайдах инник кыбыстыбаккын иин дии санаабат иин этимэ. Билэһин биир элбэх дьон эйиин көрөр буллаа дии. Онно киһи барыта эйиэхэ үчүгэй эрэ хоруйбат, эппэт буллаҕа дии. Ол куһаҕан да өттүтүн тулуйуоххун наада дии саныыбын мин итинник блоктаах киһини. Аны хайда эрэ то оннук боппуруостар турбатахтара. Хайдах инник били кыбыстыбаккаҕын, хайдах инник кыннын иин диэн маннык тоҕоро суоҕа этэ. Били үчүгэй баайытык маннык бэйэтэ сылдьан эрэ күрэхтэһиилэргэ маннык устааччы иин дии. А так аан бастакы тугун өйдөөбөт эбиппин дьэ хайдах хаҕалаабытын. Но маннык мин көрдөхпүнэ бэйэтэ баҕаран туран, бэйэтэ сөбүлүүрүн маннык вещайдыыр, онон тугайа блог буолан хааллаҕа дии. А так целенаправленно ол блогер буолабын иин диэн хоҕот. Бу сылга хавайблаабытым дии, аны Кристинаны ыҥырарбар туох баар өттүттэн бардыттан баар дии курдук кини аймах да эдьиий подруга диэҥэ эмиэ баар охчуттар диэҥэ эмиэ баар дии курдук бардыгар кини баар ха онну били олох пять в одном дии курдук ол иһин Билигин миэхэ кини то доҕор буолуо. Тоҕо диэтэр уже хайабыт даҕаны спортка ох соперник курдук уже буолбатахпыт уонна скорее всего билигин доҕор курдук буолуо чугас доҕорум. Сахабыт сирин кыргыттара эйигин холобура мустар буолуохтаахтар диэн харбахтабаппын даҕаны. Ол иһин былаана кинилэргэ эн туһаайан туох сүбэни биэрин этэй? Олох хаамай сүрүн уруогун диэххэ дуу. Да. Кэрэҥ ардарга да. Те кэрэҥ ардарга буолду. Сайдын диэххэ сөп да. Били холобура киһи мин билигин даҕаны үөрэххэ киириэм этэ диэбит курдук. Мин итинниги ындыртык сыаналыыбын. Киһи үөрэххэ, сайдыыга тардыһа сатыырын. Ити хаһан баарар били хойут диэн хоох инникке. Блин курстар даҕананнар элбэхтэр дии. Ол иһин киһи биир эрэ тугу сыалы ылынан баран ол ону эрэ көрөн турбакка элбэх кэччиги эмиэ тэҥҥэ сайыннарыахтаах дии саныыбын. Эйиэхэ хатанары билин бары куттаналлар аҕай дии ону-маны боруобалыылларын. Ону билин боруобалаан иһиэххэ наада дии саныыбын. Олох кылгас, ону били эдэр хаас диэбиккэ дылы эмиэ кылгас. Онон бэйэҕитин барытыгар боруобаланан көрүн, көрдөөн, оннуттан биир эрэ хайысханан буолбакка, бу эппитин курдук ийэ да өттүнэн, иитээччи да өттүнэн, оннуттан кэргэн да быһыытынан, онтон үлэһит да быһыытынан эмиэ сайдыылаах буолуохха сөп. Онон сайдан иһин диэхпин баҕарабын. Туохха баҕар. Техническэй вопростары көтүппүппүн, ону ыйытыам. Били оноҕос оноҕоско иин түһэрэ дьыбытым да хаһан эбит. Аха, түһэрим Аха. Ол хаһан этэй бастакыларын? Ой, бастакыларым нет. Постоянно элбэхти түһэрэҕин. Ээ да? Аха, дьарыкка гинэн Ох, дьарыкка минаар түһэрэҕин холобура биһиги күрэхтэһиигэ эрэ алтан оҕоһунан табыт дии. Онтон дьарыкка биһиги уонну уон иккилии оҕоһунан табыт. Ол иһин ханаан көрү шиккар эн соҕотох ыппаккын. Аха, ону шиккар холобура үстүүн буолан ытар буоллахына ол 12 36 оҕус туруластан хин бир табаҕын буллаа дии. Ол иһин биһиэхэ ол дьарыкка круг баар туох түгэн. Онну эбит дии. Онно бу тартааты Аяз Федоров YouTube каналын көрбүтүм. Да. Аҕаҥ өтөҕөр сылдьар эбит ити, мытаахха. Манна били бары чемпионнар дьарыктаммыттара. Игин диэн кэпсиир. Онно дьарыктанааччыгыт дуо? Дьарыктанан, онтон Олимпиада иннинэ игин онно бары дьарыктанан кэлбитим дии. Ону улахан Россиян күрэхтэһиилэрим иннинэ аҕам инньэ илдьэн дьарыктааччы. Хадыр маннык өбүгэлэриҥ, игин маннык туохтары Оннуттан Чумпу уйун баа. Били туох киһи туохха да арылдьыйбат, били фокуһун олох бииргэ эрэ сытар. Аха, оннотон туохтук айылҕалыын даҕаны алтыһаҕын буллаа дии. Аха, үчүгэй баахыр. Онтон все-таки өбүгэлэрим хилдэрэ буоллаа дии. Онтон ити духовность чааһыгар төһө маннык чугастык ылынаҕыный ити көстүбэт эйгиттин? Баар аха. Итэҕэйэҕин? Итэҕэйэбин. Итэҕэйэбин. Оттон ити ыйыппытын диэ миинники бile төһө хабынаҕыный күрэхтэһииннэ ити эмиэ биир оннук көрүҥэ буоллаҕа дии. Бile итэҕэйэн буоламмын буоллаҕа дии бile мээнэ аймаммакка, хайаабакка эгин эмиэ бile бэйэм бэҕэр киирэҥҥин, бэйэн туоххун истэҥҥин санааларгын сааланан. Булочный ох традиционный ох уонна классика дии. Эни классика дии. Хаамай ыарахан дии. Олимпийский хеттуун метре. Уонна онтон били традиционный ытан көрө Ытан көрө. Онтон булочный ытан көрө жутуң? Ахох. Дии. А так тардан иин просто били ытыы оҥорон көрбүтүм, но били прям мишеҥҥэ ытан иин көрбөтөҕүм. Тоҕо? Билбэппин. Интерес суох да? Интерес суох оннотон хадара чэпчэки диye дии санааммын онно бүттэ биле. Били кэнэн манна кэлэн. Аха, хаан баҕардахпын ылан ытыаҕым диэбит курдук, но инник интерес суох этэ. Традиционка туоратылаҕай. Оо, устук паабит миэхэ. Холобура, мин традиционнайга үөһээ бүлүүгэтэ да манчаары буолбут онно кыттан турардаахпын. Олох атын эбит. Аха, били хаддара онно больше чувство хайдуу буолар. Бile если мин техническай план өттүгэр олох бile четко турар буоллахпына онно бile туоҕум чувством олох хуоҕа эбит диэн туохха кэлбитим. Ынтык чувствуйдоххун наада эбит. Чуть ли не оххунун оҕускун кытта одно целое буолуоххун наада. Онтон бile туохха биһиги көрүҥмүтүгэр классическай көрүҥҥэ бile олох техническэй өттатын, бэйэн өттүн атын курдук. Онон миэхэ ыараханнык ааспыта диэххэ наада традиционно. Ону, блин, ону ытар да баҕа санаам Бары классиктар инде. Даже булочниктарга сыырхан. Ол иһин традиционнай оҕонон дьартынахным баара буоллаххытына вообще ханнык да көрүҥүнэн оҕонон ыппатах буолуоххутун наада. Ди. Эти, кстати, туха. Хас любой көрүҥэнник батта ди. Оннук боло хапсаҕай тустуу ин ами оннукта. Оннук курдук буола сөп. Ата хин биир тустуктар ситиһэллэр батта хапсаҕайга. Анто вот биһиэхэ холобура үксүн хааны дьартамматах дьоннор ситиһиилэрэ быдан элбэх. Билигин барыты маннык эргитэ ханаан көрдөххө да, кэннигин ханаан көрдөхпүнэ бу элбэх сбордар, дьарыктар, күрэхтэһиилэр, хотторуулар, ити баар ханары таһааннар баалар, ханары ыарыылар, травмалар игин аһаа көрөн бараҥыт бу төһө интэриэһинэй, төһө дьоллоох олоҕу мин ааспыт эбиппин диэн хыналыыбын. Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй Ата наһаа үчүгэй. Ынырык интэриэһинэ. Сири дойдунун аҥардас ынырык элбэх сиргэ сылдьан кэллэҕим дии. Ааҕан көрбүтүм сүрбэттэн тахха аан дойдуга сылдьыбыт эбиппин. Ынырык интэриэһинэй бу санаатаххына подросток буоллаам дии. Подросток олоҕо интин өссө хайда интэриэһинэй буолуо дии. Ыарахан этэ. Аха. Бу санаатахпына кэлэн били олох ини барытын тулуй диэтэххэ оҕоҕо да ыарахан курдук но то что нас делает сильнее конечно же это трудности улай дии не ааспыт буоламмын билэхэ билигин таах дьар курдукпун ынырык интэриэһинэй онно өссө да ааһыам этэ инник инник олоҕо олорон аһаа диэм этэ үөрүүнү кытта repeat please аха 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 үчүгэй баайа диэ үчүгэй сөп эйигин көрөр да буолду бу сенен барыта хаха дьонугар да эн баҕа ханаан уонна били маннык мотивация курдук баҕа сүбэ диэбит курдук сүбэм диэ төрөппүт быһыытынан бастаан этиэм дии төрөппүт быһыытынан оҕоҕутугар холобура спорка эрэ буолбакка ханнык эмэ туохха эрэ увлечениеҕа кружокка буолун туохтаах потенциаллаах буоллун олох хайаан сайыннарын тутуһун били диэбиккэ дылы мин аҕам курдук да атын да маневрдары туттаҥҥыт албыс оннук маннык буоллун даҕаны олох поддержкалаан күүскэ поддержкалаан холобур мин мин кэммэр ааҕам мин поддержката дьиэ кэргэним поддержката баар буолан то олимпиадаҕа тиийдэҕим ол курдук эмиэ дюсушам дии охсаа эти туохха горнай улууска бэдьистээҕэр дюша охсааҕа сайдан. Кини эмиэ поддержкалаан бу туохтарын спонсор да буолан турардаах буолан киһи оттон дьонноох буолан таххар буоллаа дии. Мин бэйэм таххыбытым, мин бэйэм результатым диэбэппин. Эти республикам миигин поддержкалаан дойдум да, Россия даҕаны. Ол иһин эбиһээт оҕону поддержкалаан. Туох баар көрүҥэр, туох баар үөрэҕэр да буоллун, туохха күүскэ маннык бэйэтэ дьарыктаныан баҕарартан һэ. Ото уонна бэйэм баҕа санаамтан дьоллоох буолуун, тугу эрэ баҕарбыт баҕа санааҕыт туоллун. Онна тон бэйэҕитин харыстаан дии билиҥҥи кэмҥэттэн киһиэхэ киһи наада дии онон бэйэҕитигэр үчүгэйдик сыһыаннаһын, убаастаан хас биирдии түгэни сыаналыы туттаһатан. Бу бэриллибит возможноһы хаһан да куоттарыман, мүччү тутуман. Инник түгэннэр мээнэ буолбаттар. Онон бile этэргэ дылы дерзайте.